Wak, bo mes a bisa awor ei ku hende ta produsí di mas CO2. Tin hopi hende na mundu ta kore outo ku ta traha riba diesel òf gasolin i esaki ta produsí e gas CO2. Tambe ta kima petroli pa traha gasolin, koriente i hopi produkto kímiko. Tur esakinan ta produsí gas ku ta kontribuí na e greenhouse effect, e deken ku ta tapa mundu i ta wanta e kalor paden. Tur e kosnan aki ta pone ku poko poko temperatura di mundu ta subi. Kiko esaki ta nifiká pa nos komo hende? Si temperatura subi, laman ta bira mas kayente, koral ta kuminsá blikia i por muri, piskánan di ref ta disparsé, anto koral no gusta awa muchu kayente. Ante ora ei lo no tin divers ta bini Boneiru mas, paso no tin koral pa mira. No esei so, por bin orkannan mas fuerte i grandi. Kapa di ijs na regionnan polar ta kuminsá larga, laman ta subi tera, pone ku algun pais òf isla por disparsé bou di awa. Sekura hopi duru den un region, awaseru fuerte ku por kousa inundashon, tormenta di sneu pa dianan largu, anto tur e kosnan aki tin impakto grandi riba hende. E e, anto nos no por hasi nada pa para e kos aki? Un kos ku por hasi ta usa outo ku ta produsí ménos CO2 òf ku ta kore kompletamente riba koriente. Stòp di kima petroli i kuminsá usa energia di solo. Purba produsí ménos sushi ku ta posibel. Purba recycle mas tantu ku ta posibel promé ku tira kos afó. Esaki ta un mensahe di Stinapa. Boneiru! Nos selekshon nashonal ta bai topa Sint Martin den Stadion Antonio Trinidad. Anto nos tur ta bai Rincon pa nos bai selebrá en grandi nos klasifikashon pa Liga B. Bai buska bo karchi, 20 dòler, na Lisa Convenience Store. Bonaco y tambe Pon Stacion Rincon. Nos ta bay Rincon pa nos celebra. Boneiru ta contento den Liga B nos ta epa e bala ta den gol! Meinta media, atardi anochi tur caminda mi radio ta. Voz di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta por nada cu Boneiru y Antia ta sostene e radio fiel. Voz di Boneiru pa grandi y chikitu e radio aki semper ta bon. Futbol, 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 futbol! Awe ta dia di futbol, shownan. Felis, felis, felis atardi. Nos ta riba djamars awe. Awe ta awasero di futbol, tin rond parti di mundu. Anto nos ta den nos programa manera semper di djaluna pa djabièrnè pa trese bo notisianan di deporte. Kaminda awe nos ta bole para ketu na nos selekshon di futbol ku sigur, sigur ku na e momentonan aki. Lami kuminsá bisa asina aki, Pabien na ex Antillas. Dikon? Paso tur e islanan di Antillas ku ta hunga futbòl ta den Liga B. Ryan, kon ta? Un bon tardi, bon tardi, kon bai? Un bon tardi nos radio oyentes na riba Facebook, YouTube, etc. Pero ora bo ta manda e pabien no, e ta sinti bon pa Boneiru, e ta sinti bon pa Aruba, en ta kai den mesun bon dushi tera serka Kòrsou. Kòrsou. Pero ya, nan ta ke men di ta algo historico e ta pa nos si, ku bo tin kuater isla, pasobra Sint Maarten tambe logra keda den Liga B, ke men Sint Maarten parti hulandes a logra keda den Liga B, esun Sint Martin parti franses tambe ta den Liga B, Ke men nos por bisa e islanan di Antillas tur ta den Liga B. Shona, nos a ranka sali dje forma aki kontentu kontentu pero prome ku nos sigui mi laga Ryan papia of a nos bai awe nos ta laga nos liñanan abri fo'i trempan pa hendenan ku ke yama duna pabien na nos selekshon di Boneiru ku ta den Liga B. Awe na awe nochi shetor tin wega. Anto nos ke pidi tur hende pa bai stadion. JC and Friends ta toka den stadion awe. Ban pa nos duna nan e apoyo. Ban selebrá huntu ku nos selekshon di Boneiru. Nos ta bai rifa karchi tambe awe. Aki den nos tin dos karchi pa nos rifa pa hendenan ku ke bai wak wega. Si bo ke buska karchi tambe pa bai tin na e establesimentunan tambe nos ta menshoná nan nòmber ki ratunan. I si no ta asina tambe bo ta haña serka hendenan di FFB tambe. Pero dale propaganda pa mi, dale propaganda. Kos si no ta manera wega kaba ayera nos a grab'é. Ban! Boneiru! Nos selekshon nashonal ta bai topa Sint Martin den Stadion Antonio Trinidad. Anto nos tur ta bai Rincon pa nos bai selebrá en grandi nos klasifikashon pa Liga B. Bai buska bo karchi, 20 dòler, na Lisa Convenience Store, Bonaco i tambe Pon Stashon Rincon. Nos ta bai Rincon pa nos selebrá. Boneiru ta kontentu den Liga B nos ta epa! E bala ta den gol! E propaganda shetor djanochi wega ta kuminsá en punto Boneiru kontra Sint Martin aya na Rincon. Despues wega JC en Friends tambe ta dal den stadion ke men di awe nos ta bai dal Sint Martin. Shon nan sa dal Sint Martin anto pa na Aruba nan stoi papia un ratu ku ta cosa pa mustra nan ku ta riba nos mes forsa nos a drenta Liga B. Nos ta yama nan danki nan hasi un bon trabou ayera ta tabata No tabata algo desconoci pa nos. Nos a sa cu Aruba tabata fuerte riba e ekipo di Cayman Island. Anto hungando na Aruba, ya, bo por a premira. Den e caso aki Rayo mi tin cu bisa bo e parti aki si. Segun mi Rilof aki, Rilof Yanga, un saludo pa Rilof Yanga. Segun mi e guy aki ta mira den bola di cristal. Di kon bo ta bisa esei? Di kon mi ta bisa esei? Pasobra luna pasá, no awoki, luna pasá, despues ku nan a bin for di ku nan hunga, ora ku nan a kabi hunga e weganan ora nan tabata pafó, ku el a bin bèk, Rilof a yama mi na telefòn, nos a kòmbersá. Anto e di, Renny, Boneiru no sa na unda nos ta pará. Anto el a deskribí e e weganan tur di e pulnan ku falta. Anto si kua gana, si ken gana, anto eri nos ta hunga djasabra kontra Anguila. Tur kos ta den Boneiru su man. Boneiru gana Anguila, nos tin ku warda wak e wega di Aruba kontra Cayman. Me un luna pasá e homber ta papia ku mi, e ta deskribí e kos ei manera ke ta, anto e kos e sosodé. Manera ku Rilof a bisa. Mi kere Rilof ta un hòmber di mil kampaña ya. Mi ta kere laga nos bisa Rilof ta e hungador mas koroná akinan na Boneiru. Aparte di esei el a forma parti di vários selekshon. Segun mi, mi sa si mi tin ran. Si mi bisa el a forma selekshon di Antias. Mi a bisa ku. Sí, sí, el a bai ku selekshon di. El a bai ku selekshon di Antias tambe. Kimen esaki ta un gai ku a biba den e mundu aki. I ku sa kiko ta papia den dje. Anto awor aki e ta un coach hoben, un coach ku eigenlijk a yega i mesora a sa tambe di duna resultado. Anto awor aki mi ta kere e tin un trayekto hopi mas largu si dilanti mirando eigenlijk aba ku nos a promove pa Liga B. Naturalmente mi ke sali bisa tambe un pabien na Rulof, pero no solamente Rulof, un pabien na Rulof ku full staff, un pabien tambe na FFB pa kere. Den nos mes hendenan. Pasobra esei ta algu ku souiso ami ta para p'e. Anto e echo ku nos ta bezig tin Rulof, bo tin Fitzgerald, bo tin Naftali Rier ku ta forma parti di e staf ku ta eigenlijk coachnan ku ta di bo por bisa akinan. Promé ku esei tambe by the way ku Mauricio Tobon ke men FFB a sa di demostrá di depositá e konfiansa den su coachnan lokal i ku su hungadónan lokal di mix bèrdat ku un par di hungadó ku ta bin djafó. Pero e resultado nos a mira esei awe. Anto berdad fo'i djayera nos ta celebrando, ami sigur sigur fo'i djayera mi ta celebra, pero ta algo di celebra tambe. Sí. Ke men e cos ei. Awor aki den e aña aki sigur Nation League pa promove pa Liga B den pasado nos tabata den Liga B, segun bo a tende nan papia, pero den e formato nobo cu yama Nation League Nos no ta den Liga B. No. Te caminda cu ami sa. E formato nobo caminda a introduci Nation League, Boneiru no tabata ta den Liga B. Pasobra segun mi prome, si mi no tin erá oendo lo tin cu coregi mi, segun mi prome no ta tin C tampoco, ta tin A cu B so. Si. Anto ora naturalmente Boneiru ta den B. Anto segun mi den e formato nobo di Nations League el a bira por ta cu C. Pero mi por ta robes, ke men hende por yama coregi mi, pero ora bo wak tambe Renny. Riba listanan, rango di listanan, bo ta mira ku di Concacaf, Boneiru ta pará den Concacaf, e ta pará basta altu. Basta altu, 30 ku ki numero. Ke men tin laga misa asina aki. Tin hopi mas tantu isla bou di nos. Bou di nos, si, esei ta berdad. Nos amigu Boris, Boris hombre, mi yama bo saludo hombre, saludo Boris. Boris ta ei, ke men chèke koe pa nos mesora Boris. Chèke e ranking di Concacaf unda Boneiru ta posishoná, segun mi ta basta altu si posishoná, anto. Si e gana awe nochi atrobe ta drecha su posishon tambe. Un tiki mas atrobe. E ta drech'el sigur sigur. Un kos tambe mi ke para ketu na dje, mi ta tin entrevista ku Rilof Yanga anto ku Frits Gerard den e programa aki di ora ku un par di dia despues ku nan a wòrdu nombrá pa bai dirigí nos selekshon. Anto nan a bin bon prepará, anto ayera mi a pone poster riba mi Facebook e entrevista ei. Anto kaminda bai mira ku nan a bin ku un programa ku nan ta traha kuné. Anto den e programa ei nan meta tabata ta pa na final di e windowsnan di Nation League di Concacaf Boneiru mester ta den Liga B. Esei ta nan focus ku nan tabata ta tin pa ku selekshon. Anto einan nan bo ta midi un programa di un coach of di staff Ku kiko nan a logra? Nan a logra nan meta, Ryan? Sigur. Nan a logra nan meta. Nan meta ta logra. Frans Gerard a bisa na final den luna di Wara, wara, no daña homo su nomber. Su nomber ta Fitzgerald. Fitzgerald, pero Si. ya, m'a bis'é Gerard. Pa bo, e ta pone manera su prome nomber ta Frits, pa tu si di laatste nomber ta Gerard. Fitzgerald, si. Cecilia. Si. Esa, nan sa ku ta Emi ke mende sa tambe. Of yam'é na su nomber kariñoso Fifi. Bo ta keda kla mas leye. Fifi, el a Si. bala, el a train bo Irene ta. P'esei ta bon si Irene ba Peru, el a train bo Irene, claro. Berdad mi tambe ta ta hunto ku Fifi den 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 Ariba Peru. Ariba Peru, si. I sin duda el a bisa un palabra, bo segun atrobe nan ki ta mira den den bola di kristal. Fifi di na november nos ta bai celebra ku champaña. Tin champaña na Rincon we? Mi ta spera. Mester tin champaña. Luti Balentin busca kai champaña. Si no nan ta scuchando nos awor aki Reni. Nan ta scuchando Boneiru ta bai stadion Antonio Trinidad paso tin champaña na Rincon awe. Anto awe anto si no ta berdad yama bisa cu nos ta gaña. Si Ibi yama bisa cu tin champaña of cu champaña tin cu bai Rincon paso nos tin cu celebra. Wak te esaki ta e punto mas alto cu nos por a yega cu nos seleccion. Anto despues aki nos tin ku sigui pasobra bo tin e parti di bai mantené bo mes tambe den Liga B. Si, mi ta kere esei ta un bon plan. Mi no sa kon e e trayektoria ta bai anto ki dia ta prepará pa e siguiente Nations League, pero ora bo ta mira na nos hermana isla Kòrsou ku bo ta mira ku nan tin weganan di fogeo, mi ta kere un kos importante ta pa nos no para ketu, no stòp di train, anto mientrastantu bo wak pa bo bai train sin meta anto sin vishon anto sin ku tin un programa mi ta kere e ta Na dado momento bo ta perde hungadornan. Importante ta pa wor aki e prome programa di e coachnan ta logra. Mi ta kere ta bon pa nos papia ku nan awaki over di kiko e siguiente programa ta. Kon e weganan pa tambe FFB mira e resultadonan pero sigui push weganan di fogeo preparando pa e siguiente wega. E bentananan ku tin abri pa weganan di fogeo ku ta bai tin. Durante di awor ki pe aña aki no mas mi ta kere so nos ta fin aña ora aña habri pero prome ku nos bai start e proximo Nation League mester por tin espacio ku Boneiru por enfrenta par di seleccion maske ta di den nos regio mes akinan Si bo no ke gasta hopi sen bo tin dos ku ta den Liga B huntu ku bo Kòrsou i bo tin Aruba si Sint Maarten tambe anto den tur esei bo tin ku bai wak tambe paso ki Kòrsou ta bai hasi awor ku nan ta den Liga B nan ta bai sigui inverti e manera ku nan a inverti Pa bisa nan ta promove bai A of awor ke si nan ta bai hasi meskos ku Boneiru ku Aruba ku Sint Maarten. Nan ta bai hunga di mix. Kimen tur esei nan ta bia den pero Renny mi tin Bo tin un karchi? Mi tin un karchi aki. Ok, mustr'é den pantaya pa nan Ata e mira. karchi aki. Nos ta bai rifa un karchi pa ken esei ta? Esaki ta karchi mucha. Bo konosé bo muchanan ku ta hunga bala den e unan? A yafe fo'i kabes. Tur. Bo ta kere, bon, laga nos ban ku e pregunta, e mayornan por yama si e muchanan ta na kas tambe, òf mi ta suponé ku nan ta na skol awor aki òf nan ta saliendo skol. Si nan pone radio den outo pa e muchanan skucha, nos ta bai tin pregunta, mayornan tambe por yama kontestá e pregunta pa e muchanan pa nan por gana un karchi. Pa nan bai wak e wega awe nochi Shetor, Boneiru kontra Sint Martin. Yes, nos ta bai ku un karchi di hoben, enton nos ta bai mesora. Mi ke mantené tambe den kategoria hoben. Un momento sin disi, nan mi hasi e pregunta promé. No, laga nos skucha Ah, e skucha. yamada promé, anto kaba nos ta bin ke pregunta. Nos tin yamada? Un yamada, nos ta bai den aire. Sí, felis tardi yamada. Felis tardi. Ibi. Felis tardi tambe na Martha. Sí. Laga nos tene discurso cortico we Ibi ya nos ta duna espacio p'e nan gana karchi y tambe espacio p'e nan yama duna score con nan ta mira e wega awe. Korekto, si ta bèrdat, pero bo sa kiko mi tin un tiki bèrgwensa di mi mes ta un boneriano, pero bo sa nos bonerianonan ta masha mi ta komprende dikon nan ta provecha di e oportunidatnan aki, pero laga mi bai hopi liye paso ta algu grandi Rilòf Yanga pa promé bia el a hasi. Randy, Anto kiko ta pasa ku mi ta kere dikon bo no ta invit'é huntu ku Martha pa e bini anto pa e tambe por presentá su mes dilanti di bos di Boneiru i plus su pantaya? Mi ta keda straño, Randy, pasobra e hòmber ki mester wòrdu invitá pa bo elogi'é, dun'é su balor ku e tin. Nos Ma ta tene kon bo programa, dimi? nos ta nos a invit'é den programa, segun mi ta Ibi mi a yama dun'é dun'é pabien, tur e kos ei. No, no ta bèrdat, laga nos No, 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 Ibi, Lokual ku mi ta Ibi ke manda men video. awor e ke mir'é. Lokual ku Ibi ke men ta awor Ibi ke felisit'é. Awor ke logro ta den ta te ta den Ibi ke felisit'é, òf no Ibi? Oh si, korekto. Mi tin mi ke felisit'el tambe. No pa nada, pasobra mi konosé ta ken ta Rilòf. Mi a hunga futbòl ku Rilòf. Bo komprendé? Anto mi sa ta kiko ta ken e ta. No, wara Ibi. Ibi, bo hunga futbòl ku Rilòf? Si! Ta ke bo pensa, Renny? No, no, nos dos tabata otro straño den. Corda Conta nos, bon. conta nos na ki aña esei a Corda sosode. bon. Laga mi splica bo. Bon, bo conoce Elvis Santiago? Si. Si. Bo conoce Resto Santiago? Si. Bo conoce Joyce Santiago? Si. Awel oké to. Conoce Ruby Ma Valentin como tambe. ne? No, mai. Pero conta nos, na ki aña bo a curi Love? Sí, Rilòf kon por laga. Rilòf ta homber ku mester a bini Bon, atendé. Ibi, mi tin ku hasi un pregunta na radio aki. Mi ta kere nos a hasi diskushon un otro bia. Bo ta konta nos e parti kon abo ku Rilòf un a bala huntu. Pero tende, ami ke duna mi opinion. Sí, laga duna bo opinion kòrtiku, Ibi. Di shampaña mi ta hasié na nòmber di Rilòf. Sí, bo Mi ta ta ma. regalá kua ki ki kalidat bosonan ke bebe. Di shampaña? Sí. E mion kalidat. Awel sí, kua ta e mion kalidat? Mi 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 sa no. So. Oke, bai Nos bebe pensa, algo. bai bo Sí, pensa. awe mi ta bebe shampaña pa promé Bai bia. bo pensa, mi ta na bo chèns pa bo bai abo ku Marta. Bai pensa. Mi no, Mi mi ta no por pens'é, regalá mi no por pens'é. bosonan un kai shampaña. Un kai shampaña i Pa be. bosonan selebrá e viktoria. Awel Anto bo. mi tende un gai Sicilia. Ta ken ta e gai Sicilia ei? Fifi. Fifi. Ah, Di bon Rincon e bon. ta. Ah, bon bon, ok. E lo a bala den Vespo, lo a bala ultimo na el a move, ta den Vespo mes Bon tambe. bon bon. El a move, ma Anto, traine, ma traine den ariba Peru. Si, ma den mi ta bisa bay. Ba tene, pasobra Rilòf hasi algo, mi n'ta gaña bo. Las demostra ken e ta. Bon, Ibi. Yes. Bon, masha danki. Ok, Bon. nos ta Marta wak sigui rekai champaña, laga e kai champaña bai Rincon. Marta sigui yuda nos, bo tene? Yes, sigur sigur Ibi. Bon, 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 ayo. Shona, nos ta bai p'e pregunta pa un mucha por gana un karchi pa bai wak e wega. Bon, mi ta hasi pregunta prome ku hende sigui yama. E aña aki, 2023, den nos selekshonnan hubenil, tantu femenina ku Di maskulino, nos selekshonnan a partisipá den dos kategoria. Den kua t'e dos kategorianan ku selekshonnan hubenil femenina i tambe maskulino a partisipá den dje? Dis e kategorianan bo mester bisa mi, anto bo ta bai ku e karchi. Korekto. Ate e pregunta bai den aire, yama nos, Ey, nos anta por nos ta yama. kousa feror aki, su atiende ta bisa no. Awor mi kabi haña un saludo tambe pa Rudy Cecilia. Rudy Rudy Cecilia. Cecilia. Rudy, Rudy ta, Rudy a kabi manda mi un message, e di ku mi, bo sa kiko Ryan? Si, e aña aki. Concacaf a introdusí ku e mihó number dos ta pasa. E di si e koi ta ta asini for di temporada pasá nos lo ta ta den Liga B kaba. Ok. Nos tin un yamada. Yamada bo ta den aire. Kontesta na e pregunta ku Ryan a hasi. Bon tardi. Por ta U 13 meisjes? U 13 di. Dos kategoria nos a partisipá aki den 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 parti di hubenil. U 13. Sigui bai ta dos souiso. Anto ku U 17. E pregunta e kontesta no ta korekto. Nos tin ku wara na e siguiente yamada. Burba atrobe. Si, e pregunta ta, ripiti e pregunta atrobe Ryan. Si, e aña ki 2023 nos selekshonnan hubenil, femenina i tambe maskulino a partisipá den dos kategoria. Kua ta e dos kategoria ku nan ku nos selekshon a partisipá den dje hubenil? Nos tin yamada, yamada bo ta den aire, kontesta. Kategoria di damas ta U dieseis i di hòmber ta U diesinku. E tin un di nan bon. Bo tin un di nan bon. Bai bin bèk. Bai bin bèk. Bo tin un di nan bon. Bai bin bèk. Nos ta sigui Ryan Siki, Rudy ta bisa. Sí, El a manda sí, felicitá sí, sí. Rilof Yanga? No, esei ainda, esei, mi ta kere esei, el a, el a dis menshoná van pa nos para ketu ku aña pasá tabata ta, si aña pasá tabata tin e miyon number dos ta pasa, si no foi aña pasá kaba, Boneiru lo ta ta den Liga B ku e regla ku Concacaf a introdusí. Ami no para ketu riba esei. Bo sa dikon e ta bisa bo e tin rason? Pasobra aña pasá Boneiru ta ta den un grupo kaminda tin kuater pais a partisipá. Sí, anto nos a sali number dos. Ato di mes mi ta kere dor ku ta tin kuater ekipo ato lo outomátikamente Boneiru no mas wega. Sí. Sí, nos tin yamada, yamada bo ta den aire. Kontesta. Bon tardi. Bon tardi. I djeshete i i djesinku. I djeshete i i djesinku Ryan. Ke kategoria nan ta? U djesete, u djeshete, u djesinku, pero di maskulino, femenina? Di maskulino. Kua di. Ku esun e femenina tambe. No, e no ta korekto. E no ta korekto. E no ta korekto. Bai bin bek. Ami ta bisa esaki, ami kuminsá duna tur dos selekshon a kabi bia na augustus ei. Tur dos selekshon a kabi bia na augustus ku a pasa. Augustus 2023 ta tin dos selekshon hubenil a sali, un femenina, un maskulino. Ok. Nos tin yamada, yamada bo ta den aire. Bon tardi. U diesinku di meisjes, anto u dieshete di mucha homber. Hopi serka, pero no te. Ok. No te. E ta hopi serka, pero bai bin bek. Ey, mi ta keda strama, so hendenan ta biba ke esaki tur e kosnan aki eigenlijk bo por haya nan bek riba Facebook di Sí, sí, sí. di FFB mes. Sí, bai subi Facebook di FFB. Pero bo tin ku scroll hopi, pasobra ta hopi posting despues esey. Nos tin mas yamada, yamada bo ta den aire, nos contesta dje pregunta. E contesta ta femenino ta U djeskuater y e masculino ta U djesinku. E contesta ta corecto. E contesta ta corecto, bo ta feliz ganador di un kaartje di entrada di mucha. Con ta e nomber? Loureti Santiago. Con e nomber ta? Botena Loureti Santiago. Loureti Santiago. Nos pone Santiago. Bo por pasa na studio te cu dos or, anto reclama bo karchi. Ok, danki. Bon, e wega ta awe shetor. Yes. Ok, bon. Un pabien tambe. Nos tin mesora un karchi mas, Renny. Si, nos ta bin un beki ke esei tambe. Kon ta nomber tambe? Lauren? Santiago. Santiago. Bo mester sibi Santiago. Santiago. Karchi mucha. El a gana. Bon, na nos lo hasi e e propaganda atrobe. Kos si ta dal bon. Mi mi a gos'é. E ta dal bon bèrdat. Si, bo. Da bo ke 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 champañanan di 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 Ibi? Ibi, kon por laga Ibi. Mi ta keda warda e champañanan Ibi. Boneiru! Nos selekshon nashonal ta bai topa Sint Martin den Stadion Antonio Trinidad. Anto nos tur ta bai Rincon pa nos bai selebrá en grandi nos klasifikashon pa Liga B. Bai buska bo karchi 20 dòler na Lisa Convenience Store, Bonaco i tambe Pon Stashon Rincon. Nos ta bai Rincon pa nos selebrá. Boneiru ta kontentu den Liga B nos ta. Epa! E bala e bala ta den gol! Anto nos ta den Liga B. Esun ku gusta of esun ku no gusta ku ta Aruba ta kua kainga nos i den awe nochi nos ta bai gana pa mustra ku nos ta drenta Liga B riba nos forsa pasobra ta Aruba bai dilanti nos. Exacto. No pero esei no ta problema. Kon wak, kon ku bai bin no, si bo logra algu no, bo ta kere bo ta wòrdu kon bo logr'é, te logro ta konta ruman, ami ta selebrando e logro. Bo sa kuantu tim a sinta den tribuna klasifiká? Bo a komprondé? Lo mai anto, tene ki, pa Ibi, Ibi tene ki, bo di kua marka e shampaña, kòrda nos ke Dom Perignon. Dom Perignon! Nos ke pa e shampañanan, mas hende ta bai hiba shampaña. Nos tin yamada, yamada bo ta den aire. E Randy, Marta, tende, ami a bisa bosonan, paso tin un calidad di champaña, ta algo historico. Anto mi a pidi bosonan wak e champaña, bo mesa. Ate, rayo bisa e nomber. Te, ta un pensionado mi ta, pero mi ta bay forsa. No forsa si, no, no, Ibi. No forsa si, Ibi. No forsa. No, no, no. No ta nada, pero ta mi deseo. Ta mi deseo. Ato mi ta demostra cu nos pensionadonan tambe por. Pero ora Ibi dun'é di bo curason. Ora no bisa mi menciona paso. No, ta cua e ta. Dun'é di bo, no, no, no. Mi ta bay mencion'é mes mas. Mencion'é pe tende. Awe bon, Dom Perignon. Cua nan? Dom Perignon. E nan ta bende na Boneiru? Mi no sa. Ami, wak, bo a puntra ami ku Randy yu dos ta bebe champaña. Ta awe nos ta bebe champaña pa prome bia pa selebrá. Wel, korekto, si. Pero ta Pasobra mi tin, Wak, mi si. tin, mi tin konfiansa ku nos ta bai bebe champaña awe. Sea gana òf pèrdè, pero mi ta bisa mi tin konfiansa ku nos ta bai gana, nos ta bai bebe champaña. Bin ke Ami champaña. ke champaña dai fruta mes sin alcohol den dje basi mi contento caba hibi. Ok, sin alcohol aden. Tambe basi mi contento. Ami si kere ku Ok, alcohol. bonto. Ta no, pero ta bo decision ta conta. E cos cu ta e ta bin di. Esei ta conta, nos ta ba, e si nos ta balota nos hendenan hopi. No, pero nos ta, nos ta, nos, nos, ami no sa cu nos ta balotá nos hendenan, pero un cos si mi por bisa si. Wel bisa cosa. Duna aport, di mi sa di hopi hende ora ta yega na Boneiru, no solamente den futbol, den tur deporte ta duna hopi aporte. Tin hopi sponsor tambe cu ta kere den varios deporte y cu ta contribuí den deporte kinan na Boneiru. No Si, solamente correcto, futbol, si, ta pero berdad, mi laga nos sa. para ketu na waterpolo e siman aki, cu a duna bon resultado ya na Merca. Boneiru. Laga nos para ketu over den muchanan di beisbòl ku último tempu ta dunando bon resultado kada bes ku nan bai afó bin bèk. Laga nos para ketu den e parti di karate. Kada bes ku nan bai afó nan bin ku medaya di oro. Laga nos para ketu atletik. Despues awoki beach tennis, tennis di santu, futbòl. Riba vários área nos tin ku para ketu pa e bintikuater mil hende ku nos ta. E resultado ku nos ta duna ta atrehé hopi wowo riba akinan riba Boneiru. Anto un bèki bo ta baña e pregunta ta kon bin 24 mil hende? Anto e resultadonan ku nos ta dunando. Laga nos no lubidá tambe Special Olympics ta tin ful un área grandi di diferente rango di deporte ku minda Boneiru a partisipá den dje i a sa di duna resultado. Ke men laga nos bisa komo pais. Nos ta blooming. No, esaki nos ta manera den nos temporada di flor. Unda e e e parti di varios organisacion, tanto bo bisa di futbol ta FFB, pero laga nos para ketu na In de Bond. Laga nos para ketu e parti cu nos ta bira parti di Hulanda, caminda VWS tambe a inverti den canchanan di deporte. Tipi di cosnan cu mi sa cu ta na caminda tambe un bes aki cu lo yega. E inversionnan ta wordo haci y tiki tiku Boneiru bo ta mira e e e fruta. Mi a tende tambe Amado Vrieswijk di dos. Anto no ta ta ni di su el a bisa tambe no ta ta ni su miyon aña den windsurf. Tati Frans tambe cada be tin hopi area di deporte pa un pais chikito cu nos a domina riba dje. Keme mi ta bisa Boneriano nos mester ta sumamente orguyoso di nos deportistanan cu ta sali saca nos cara y nos bandera na laira. Sí, Amada. Yes. Bai radio un tiki sina. Hallo? Hallo, bai radio un poco Hallo, sina. bon tardi. Radio ta pa. Ok. Konta nos. Radio pagame, pagame radio ta. Mhm. Ok, Max. Benny. Max, konta Bon. bai. Bon. Reni, nos a yega un kaminda awoki, anto mi ta tende hopi hende ta reklamá prijs di wega bal a subi. Pero pa no yega, awor ku no a yega einan, laga no bin yega paga no plaka pa no mira e futbòl. No wòrdu ke sea subi paso tambe kando nos a subi por bei, e sèn tambe ta subi. Ba komprendé, no laga no keda aki ku plaka ta subi anto no por pag'é. Sí, plaka ta subi. Ibi, Ibi ta un pensionado. Ba komprendé? Ibi ta, tur alma tene Ibi tambe ta yora ku ku wek bala bira karu, pero un ta karu e ta bira bira no. Sa, nos a kuminsá un e bala pa no yega kaminda nos tin ku yega. Ba komprendé mi? Ok. Esei, anto mi ta bisa Rolof, sigui dal bai Rolof. Mi ta, mi ta, bo bisa mi ta un tata di criansa di Rolof. Ok. Bo con manera, besei mi ta duna Rolof, anto mi ta duna e seleccion completo di Boneiru tur clase exito awe, pasobra nos ta bai pa gana. Correcto. Cuanto wega ta sali? E wega ta sali tres nada. Anto Max ta den stadion? Si, sigur sigur ku mi mandela tur kos na mi kurpa. Awor, Kòrsou a baha bin abou ei, pero Aruba ta den, Sint Maarten tambe ta den, nos tur ta den Liga B awor aki. Si, sigur sigur, bo ngone. Pero Kòrsou, Kòrsou mester su, Kòrsou mester por por realisá bèk kaminda mester ta, bo ngone. Sí, nos ta skucha bo. Awel, bon to. Bon. Tu ke, bon. Ok, ayera Kòrsou a empatá ku Salvador unu unu atrobe den un wega amistoso na Kòrsou. Nan último wega pa e aña aki tambe i wardando pa otro aña ora ku e parti eliminatorio pa mundial kuminsá pa nan bai pasobra Kòrsou tin oportunidat pa partisipá. So nan ta miembro di FIFA. Pa wak ku nan por klasifiká pa Mundial 2026. E echo ku nan ta den Liga B, esei no ta kita ku Kòrsou por ta tòg un di e ekiponan ku por yega Mundial, debí ku e próksimo Mundial Concacaf por konta ku ocho ekipo den Mundial. Tin tres a klasifiká gaba pa Mundial, kual ta Mexico, Merka mes i tambe Canada, dor ku E weganan ta tuma luga mundial ta bai tuma luga na e tres paisnan ei i a keda sinku kupo mas kaminda òf mihó bisa tres kupo mas ku dirèkt por klasifiká pa mundial huntu ku dos ku ta bai hunga repechahe pa wak pa klasifiká. Esei ta nifiká ku e chèns ta hopi grandi ku Concacaf por tin ocho pais participando den mundial y mirando cu FIFA a cambia e formato tambe pa loke ta mundial. Nos ta bay no ta 32 pais ta bay mundial e biaha aki, pero mas bien 48 pais ta bay participa den mundial, Ryan. Bin bek Boneiru. Bo tin un pregunta pa Sí, mi ta haci'e facil, paso tempo ta bay, nos tin cu ser un beki tambe, mi ta haci'e facil. Kuantu punto Boneiru tin awor aki den su pool i kiko ta su doelsaldo, kiko ta su averahe di gol? Den e pool E ta awor aki. Awor aki. Boneiru ta den pool awor aki. Kuantu punto Boneiru tin i kiko ta su averahe di gol, lokual ku nan ta yama doelsaldo na hulandes. Doelsaldo. Kon nos yama esei na papiamentu awor? Saldo di gol. Saldo di gol nos yama esei. Saldo di gol. Mi sa ku ta asina tambe nos ta yam'é, pero asina nos a bai kuné awor aki. Awor aki nos ta bai. Bo por yama kuantu punto Boneiru tin den su pool awor aki, anto ki ta su saldo di gol. Yama bo ta gana un karchi pa e entrada awenochi shetor, ora ku Boneiru bai enfrentá Sint Martin. Den nan di dos enkuentro, di nan dos e promé bia Sint Martin a gana ku skor di dos pa uno, anto awe nan Boneiru tin e oportunidat nos yam'el un rivancha kontra Sint Martin. Nos tin yamada, yamada bo ta den aire. A bon tardi ruman. Bon tardi. Warda rato ta mi amigu ku a gana ayera lo mi mi no ke kita bo bo bo. Te oro, te oro. Sí, sí, no no otro hende chance pa cambia kaartje pa mi. Bo coopera cu nos, coopera cu nos. Pero e ta bon al tanto a base di caso ta así. Riba tur cosa ta, Randy. Riba tur cosa ta, mesora. Sí, nos tin llamada, llamada bo ta den aire. Pero contesta. Bon tardi. Bon tardi. Shete. Seis punto. Si. Anto shete gol. Shete gol na fabor. Un kontra. Shete gol na fabor, un kontra. Ryan. E kontesta no ta korekto. Piip! Bai bin bek. Bai bin bek. Ok, nos ta sigui. Bo por yama, bo por gana bo karchi, bo bai wak e wega awe. Ryan, bo sa ke mi ta bai para ketu na dje tambe. Bo tende hopi kritika nan ka drei. Pero si bo bai mira e weganan ku Boneiru a hunga, nan a pèrdè dos pa unu, anto e dos otronan nan a gana. Enton ta un algu bon. Bo bisa mi ta Anguilla paso Sint Martin a golia. Nos tin yamada, yamada kontesta. Seis punto. Sí. Anto nos tin seis gol na fabor. Sí. Cuanto contra? Anto e doel saldo ki ta bira e saldo di gol? Dos, anto e saldo ta bira cuater. Correcto! Ting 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 ding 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 Mi ta ding. contento cu ta un hende, un dama, Un dama. a gana e kaarchi aki. Señora su nomber? Julie Ann Frans. Julie Ann Frans, e nomber ta conoci. Roman de esun ku boso bisa pa no participa awe. No, amo, amo sa ta ken esei ta. Ok. Weke mi ta hasi. Julie, saludos. Bo por pasa te ku dos or di atardi tene den studio i reclama bo karchi pa bo wak e wega awe nochi. Es goed. Danki. Danki. Asina nos tin ganador di nos dos karchinan pa e wega djawe nochi. Shownan, bai buska bo karchi, binti dòler. Mi ke yama FFB tambe bestel bo karchi tambe pa bo drenta. Awe no tin VIP no, ta entrada general tin, binti dòler pa drenta. Lo muchanan ta paga, mucha ta paga diesdos dòler sesenta plus. Ibi, bo ta paga diesdos dòler, Ibi tende? Ibis Serous ta paga 12 dòler, anto ku tur e muchanan tambe ta paga 12 dòler. Randy, mi tin ke para ketu un rato, no na. Nos ta duna aporte na Boneiru hopi bia ku boka. Anto, kisas e por ta un sakrifisio awe bèrdat, paso mane Max a bisa ei nan ta bisa ku preis a subi. Pero esaki ta un sakrifisio ku mi pidi, ku mi ke pidi abo pueblo boneriano kompleto ban hasi e sakrifisio aki. Esaki no ta bin di nada. Ban demostrá ku kon ku parakeda nos ta yena stadion awe kompletu pa demostrá e union ku nos tin, pero pa demostrá tambe kon nos ta konmeve, kon nos ta biba pa ku e selekshon ku su logro. Pasobra no solamente e e logro ta di nan, nan ta, nan ta bisa nan ta e entretenementu pa nos. Ora nan subi e vèlt ei, nan ta bèrdat di esun ku ta subi, Pero nan ta representa 24 mil hende. Di e 24 mil hende mi ta pidi ban yega at least 1500 hende minimo. T'esei ta pidi pa, t'esei ta e kantidat ku bo drenta stadion. Den stadion. Si. Ban hasi nos best awe si prome por ta mi no a maki, mi no a yega bisa esaki klaro pero awe si mi ke ta kla den esaki. Ban hasi kisas e sakrifisio pa nos por sinti e kalor. Bia pasá nos ta sinta ami ku bo mes nos a kuminsá hola, na mitar kaminda no ta tin hende pa siguié. Awe ban pa ora nos start e hola ei, tur stul ta yen, tur banki ta yen, p'e hola ei kana di bai kue ful un rònchi mes. Bai kue un ful un rònchi, bin bèk pa nos keda, nos hasié parti aki, ban selebrá ku nos tim awe e logro aki. I apoyá nan tambe. Mane ayera mi ta tin un amigo a bisa mi sin ke awe ta Boneiru tin bai demostrá ku nan ta den Liga B. Sí. Ke bo ta pensa dje esaki? Bo sa mi ta kere laga nos ta franko anto laga nos wak komo coach. Mi no tin nada di demostrá, mi ta den Liga B kaba. Sí. E kuestion ta bo tin hungadónan ku bo a selektá ku kisas no a mira wega òf ku no a hunga ainda. Kon importante e ta awe pa Sint Martin prueba ku e ta number un òf pa bisa, hey, eigenlijk e guy aki mi no a dun'e sufisiente minuut ainda. Mi ke tèst'e, pasobra gana òf pèrdè no ta bai tin niun resultado ku pa ku e standings nan i pa ku Liga B òf tur eseinan. Ke men, e ta hopi tricky, e ta dependé di E coach, e ta depende di e e e vision di e coach, anto manera mi ta bisa, awor aki bo tin ku kuminsá, eigenlijk mi ta kere si bo ami ta coach mi lo eigenlijk kuminsá focus kaba riba mi trayekto i mi programa pa kos. I si bèrdat mi ta tin hungadornan ku mi selektá ku mi no a wak hunga ainda, mi ta bai pa gana, pero mi ke tèst eigenlijk e hungadornan tambe ku no a haña sufisiente wega. Mi ke wak. Nan kon nan ta perform si mi duna nan oportunidat ku ta algu ku mi por pone ku ta piedra ku mi por sigui traha mas kas sigui ta un fundeshi ku mi por sigui traha riba dje òf ku mi mester bai shuffle den mi fundeshi. Kimen tur esakinan ta kosnan ku eigenlijk e coach ta pará dilanti dje pero pa ami mes si den pará komo coach den bista di mira awe no ta un wega ku mi ta bai demostrá nada ku no ta solamente eigenlijk mi analisashon pa ku mi futuro pa ku e selekshon unda mi tin be. Awe nos tin ku sera e window di e Nation League binti 23, 2024, anto Boneiru ta bai sera e window awe, anto kaminda e proyekto pa yega Liga B awe bo ta terminé. Exacto. Anto bo ta habri mesora esun ku una bes ku nos ta den Liga B mester bin e proyekto nobo pa keda mantené nos den Liga B, Anto ku e mira ku un dia den futuro nos ta yega Liga A. Awor aki, awe nos ta sera e kapítulo di klasifiká pa Liga B, pa nos habri e kapítulo pa mantené den Liga B. Den Pero Liga bo ta, B. esaki ta feit, pero kua bo mes ta mir'é? Bo ta mira ku nan tin ku demostrá awe? Pasobra bo a hasi mi un pregunta, pero kon bo mes ta mira esei? Bon, wak, mi ta haña ku e wega djawe no, bo no por midiel'e pa ku bo ta kla ponga den Liga B, pasobra probablemente bo tin un grupo di hungadornan selekshoná i no mester ta konsiente ku ora ku nos yega den Liga B bo tin ku bai reforsá bo selekshon mas, ku buskando mas refuersonan pa bo por kompetí na e nivel, pasobra e nivel ei ta un tiki mas altu, bo ta haña bo ku paisnan ku Nos ainda den ki den ki ruta den kua bo ta bai kai, den kua Anto pul. nos tin ku bai un weganan di fugeo, anto e weganan di fugeo si mester por mustra bo ku hey, Bo ta kompetitivo na e nivel ei. Asina Sí mi òf ta no? mir'el awor aki. Nos a yega na e parti final. Un saludo pa Nochi. Nochi, pabien! Nos ta, Kòrsou ta den Liga B, nos ta den Liga B, Aruba ta den Liga B, Sint Maarten ta den Liga B, te men di tur e islanan di Antillas ta den Liga B. Eksakto. Danki shownan. Te awenochi. Shetor! Den stadion Antonio Trinidad. Dale kosi pa mi. Na cine. Boneiru! Nos selekshon nashonal ta bai topa Sint Martin den Stadion Antonio Trinidad. Anto nos tur ta bai Rincon pa nos bai selebrá en grandi nos klasifikashon pa Liga B. Bai buska bo karchi, 20 dòler, na Lisa Convenience Store, Bonaco i tambe Pon Stashon Rincon. Nos ta bai Rincon pa nos selebrá. Boneiru ta kontentu den Liga B nos ta epa e bala ta den gol! Malas Catering ta abrí di djabièrnè pa djadumingu wen buska bo kuminda trempan bo por yama nan na number di telefòn 792 15 86 nan ta abrí for di mitar di 12 te ku dos or djabièrnè pa djadumingu òf bo por pasa na Kaya Kasike tambe buska bo kuminda bestel bo kuminda anto ku ora bo bai buska bo kuminda wai trempan paso op is op serka Malas anto awe Omira Snack tin, laga nos wak ke Omira ta ofresé nos awe. Omira awe tin rabu di baka, ey Raya bai buska rabu di baka, tin chicken cutlet y tambe snijboontje stobá, esey ta na Omira. Peter Distribution Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho or i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho or i mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra por kalidat i tambe por mayor, yama Ryan Minguel na shete djeshete, seis kuater, 46 i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rapidamente di Peters. Yama Peters Distribution Bonaire na shete unu shete, seis kuater, 46. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na 772 48. No pega kantidat, pero pega kalidat. Max Sumter mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. Max ta traha pa bo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tayer pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment, dal Gami un yamá na sinku binti 43 sero seis. Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Corona. Si bo mester tambe chup pa bo tayernan, Yama Gami libremente na 520 43 06. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita 5D ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na 795 49 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or mainta te ku sinku or djatardi. Omeras ta bende bo di mainta for di shete or mainta, pastechi, kroket, tambe johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na shete ochenta, 28 ochenta. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Carlos Beach Bar, Si bo ke bai sinta den bahianan i dal un cocktail, pasa libremente na Carlos Beach Bar. Carlos Beach Bar ta sirbi bo tambe tur loke ku bo ke. Shownan, Bai libremente na Carlos Beach Bar i sinta disfrutá di e bahia di Boneiru. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford, mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. I no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pikòp aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe di Hyundai pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi model tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Tur esakinan di unda Ackerman Auto Supplies. Nan ta masha gusta. No keda sin bishita Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur auto, sparkplug, platina, condenser y punta di hasnan. Tambe ta keda Napa ora bo tin mester piesa pa auto ta na Napa bo mester ta. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter, tur esakinan Bo ta haña nan na Napa Auto Parts. No lubidá ku Napa Auto Parts tin tayer tambe na stòk. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidróliko i nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Na unda bo ta haña esakinan na Napa Auto Parts. Loteria Pavo Real kaminda semper bai bo ta un ganador. Loteria Pavo Real ruman. Bo tin pensá di purba suerte awe? Masha dia cruz ta bou. Mi ta recomenda bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa cu awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tanto Rincon y Playa. Dies kantor di number rond Boneiru y ke mesun amabilidad ki e mesun smak, ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nomber di Loterias Pavo Real. Y tambe Pump Station Rincon pa bo por tank trankil. Pump Station Rincon, gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu. Tur esakinan ta na Pump Station Rincon. No lubidá tambe ku tin zeta pa motor, tanki gasolin komo di gasoil. Pump Station Rincon pa bo tèn super trankil. Ta na Pump Station Rincon bo mester ta. Yama nan na shete diesshete seis tres 66. Fábrika di blòki Balentina. Blòki pa blòki tur blòki n'ta blòki. Blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, nos ta papia di fábrika blòki Balentina. Kabesia pa pilar, banki betòn, mesa di betòn, balustrada, tur esaki di fábrika di blòki Balentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulino, Pero kuidou, pa bo no brua, pèrdè plaka. Paso esun ku ta bende blòki ta esun di B. Valentina, B di blòki. Punta Blanco Chicken Farm, E webonan di mas tierno, mas dushi di mundu ta e webonan ku bo ta haña kumpra na Punta Blanco Chicken Farm. Muchanan di skol a laga sa ku webonan di wing ta dushi, pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Kiter, pa tur heavy equipment aki na Boneiru, bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter, Kiter. Kiter, nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium ta na Kiter bo mester ta. Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Tung Fong Store, Tung Fong Store bo mesa. Bo mester algo pa bo bisti nechi, mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume? Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita? Tung Fong Store. Mas ku klaru, no lubidá ku Tung Fong Store tin paña tambe. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin tambe tur kos ku bo ta pensa di un tremendo negoshi. Mester tin, bo ta haña na Tung Fong Store. Nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zevendegs, tayó, bestek, grill, tur kos bo ta haña pa na Flamingo Party Rentals. Pa kasa dos tres bia kos no a bai bon, bo tin pensá di kasa atrobe, Flamingo Party Rentals. Devorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di devorsio, Flamingo Party Rentals. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion, Flamingo Party Rentals. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, Flamingo Party Rentals. Pa tur esakinan, yama libramente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo Party Rentals. Kriabon, pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kriabon. No lubida, nan ta keda kaminda ya tobako i Kriabon tin hopi kuminda pa bestia ku a kaba di yega na Kriabon. Constant BV di nos amiguita Liseta huntu ku Patun Saragoza. Bo mester di un wc bon, un wc ku no ta gasta hopi awa. Mi ta rekomendá bo e wcnan ku nan ta bende na Constant BV. E wc su sistema ku nan ta traha airu, vacuum, ora bo flush'e e ta hala e shushi bai kuné. Un tiki awa ta basha, esei ta pone ku bo ta gasta ménos awa. No lubidá ku nan tin e veneno ku nan ta mata tur onkruid tambe. Constant BV i bo por swipe tambe na Constant BV. Yama Liseta libremente. Malas Catering, Malas Catering Surinaamse eten. Ai Malas, de lekkere pizza, di bami, di roti, oh, God zeg! Oh, housi moxi, ai ai ai, dushi mes hombu na unda? Na Malas Surinaamse etens, ya. Mitar di djesdos nan ta cuinsa, bo por yama tambe y order bo bami, nasi y tambe bo roti. Cabrito na forno, nan tin tambe galiña na forno, gestoofde geit, gestoofde gip. Yama Malas na shete ocho dos, diesinku ochenta i seis. Yama Malas Surinaamse eten for di djabierna, djasabra y djadomingo. Malas Catering. Union Mini Market Union Mini Market a ricibi fruta y berdura fresco ayera. Mi a pasa atardi mira aki cantidad di fruta y berdura fresco a caba di yega na Union Mini Market cerca Patricia. Bo mester di un cru na Caya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i berduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, bintidos, setenta i ocho. Union Mini Market. Bonaire Grill, Bonaire Grill di nos amigo Mike, bo mesa, bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Bo a cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi. Na Kaya Betico Cruz, einan bo ta haña Mike ku su garoshi, pará trempan den oranan di atardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Mister Sweeper, Mister Sweeper di nos amigu Jerry Frans. Bo mes sa, bo tin manera bo kliko ta holi malu. E ta holi un oló ku ta bisa, Che, saka mi wayami. Mi ku e oló aki hòmbu. Kon ta yu, holó malu di bestia putrí karni. Laga Mister Sweeper dale un labá pa bo. Limpi limpi. Mira aki, Mister Sweeper ta dale un labá, esta un olor dushi, manera un olor di perfume. E ta pe, e ta peñamentu di tereno tambe. Mister Sweeper ta peña tur e terenonan ku tin aki na Boneiru, ku tin kapsalon. Mister Sweeper ta dale nechi nechi pa bo pa bo. Mister Sweeper ta limpia kas, hotel, apartament, tur kos. Yama Jerry libermente. Mister Sweeper, bo a tende? Pastechi and More di nos amigu Egon Manuel. Bo ke kana mainta pa baha peso? Bo por pasa libremente serka Egon Manuel na Pastechi Amor aya kanto di awa. Serka Egon bo ta haña bo ku jusnan di lamonchi, jusnan di tamarijn i tambe bo ta haña bo ku tur tipo di pastechi. Pasa libremente for di sink'or òf serka Egon Manuel aya na kanto di playa. Egon! Silvam Cargo and Services. Bo ta biniendo Boneiru pa biba? Yama Gerald Silberi na 701 33 22. Gerald Silberi ta ei pa sirbi bo trese bo container te Boneiru ku tur bo kosnan di kas. Tambe Gerald Silberi ta yuda bo baha tur loke ku bo ke di karga for di container aki na Boneiru. Gerald Silberi su bobcat i su pick-upnan ta ei pa yuda bo. Yama libremente Silvam Cargo and Service. Gerald ta ei pa sirbi bo. Pastechi and more, pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno y nan e ta bon, hopi bon, e ta come bon. De truck riba malecon color berde tin e miyo variacion di pastechi y Johnny Cake nan cu ta keda prepara e momento ey bo dilanti. Nan ta di bra bra vrum vrum, ba pidie, bra bra vrum vrum, bo ta cla. Pastechi cosno beef. Tin carni ham keshi. Pastechi carco, pastechi pisca, he e. Johnny Cake seafood, Johnny Cake karko, Johnny Cake rookworst. Ta di bra bra vrum vrum, ba pidié. Bra bra vrum vrum, bo ta kla. Abrí di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habrí for di mitar i ocho di mainta i riba tur djabièrnè habrí for di seis or di atardi te diesun or di anochi ku e gyros, shwarma i saté di shrimp. Number di telefòn, 795 28 99. Ya bo sa, ta pastechi and more! Ta di bra bra vrum vrum. Rocargo Logistic Services ta specialista den verhuizing, tanto pa paketá y descargá. Rocargo su personal ta atendé bo carga na un manera personal y profesional. Tur siman container ta sali garantisá for di Merca y Hulanda directo pa Boneiru cu un tempo di transito minimo. Agente na Merca ta Amcar Freight. E agente na Hulanda ta IFC International. Rocargo ta traha bo papel di duana rápido, atendé pago di tur bo gastunan di ABB, flete i transporte. Rocargo ta brinda bo un servisio kompleto ku tur gastu ariba un faktura, práktiko pa bo atministrashon i sin kore kore. Ku Rocargo importá bo karga ta fásil i lié. Nan ta situá na Kaya Industria 12, telefon shete diesshete 89 22, email info at rocargo dot com. Black Friday na Bonaire Superstore e ta on Pa pueblo di Boneiru, pa grandi y hasta young Loco, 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 nan ta rey di descuento Tur bo deseonan di compra san tin por ciento Black Friday, day, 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 day Bonaire Superstore ta rey di descuento Black Friday, day, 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 day Na Bonaire Superstore bo ta sali contento Black Friday di Bonaire Superstore dia 24 di november 2023, Sinku or meinta te ku ocho or di anochi. Special riba airco, television, stof, paña, sapato, cortina y hopi mas. Casi tur cos tin por ciento riba dje. Pasa Bonaire Superstore caminda bou di un solo dak bo ta haya mucho mas hopi cos ku Friday, hopi day, cos. day, day, day. Na Bonaire Superstore bo ta sali contento. Black Friday, day, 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 day. Awor konsulta online gratis pa esnan ku ta interesá pa chèk nan oura. 100% lo bo tin un bon resultado, manera, limpiesa na laman, suerte di amor, kore ku yalus envidia. Nos ta kibra tur tipo di trabou diabóliko. 24 ora lo bo por mira e resultado. Dòkter Sarai. E ta na Kòrsou, Boneiru, Aruba, Hulanda, Sint Maarten. Ya dos luna ku tabata bai kasi ku bo ta bisa no, bo no ta mira resultado pero poko poko pero sigur a duna resultado. E angelnan ku doktora Sarai tabata traha kuné ta magnifiko, nan a hasi un trabou maraviyoso ku awe mi tin mi kasá, mi mi papi, mi dushi, mi amor di mi bida bèk serka mi den mi brasanan, hopi felis, kontentu, agradesido mi ta na doktora Sarai i ku su angelnan. Ku a yuda mi asina bon ku mi a gana 10,000 florin na number ku mi por hasi tur lokualnan ku mi ta tin nesesidat di hasi. Un biaha mas, hopi danki na Sarai i su angelnan. Pa traha sita ku dòkter Sarai na Boneiru, yama 786 09 59. Mi ta ripití, 786 09 59. Boneiru! Nos selekshon nashonal ta bai topa Sint Martin den Stadion Antonio Trinidad. Anto nos tur ta bai Rincon pa nos bai selebrá en grandi nos klasifikashon pa Liga B. Bai buska bo karchi, 20 dòler, na Lisa Convenience Store, Bonaco i tambe Pon Stashon Rincon. Nos ta bai Rincon pa nos selebrá. Boneiru ta kontentu den Liga B nos ta epa! E bala ta den gol! Di seis te ku 30 di novèmber bo por pasa angua kontra korona sin sita den bario. Pa mas informashon tokante orario i e lugá pa pasa angua, wak na www.bonairegov.com. Bo ta drumí na kama i no por sali pa pasa angua kontra corona? Yama e number grátis sero ochoshen sero ochoshen pa traha un sita pa pasa angua na kas. Esaki ta un mensahe di Departamento di Salubridat Públiko. Djabierne 24 di november y djasabra 25 di november Black Friday Sale na Bambidino, e pakus di paña pa mucha. Dos dia largu di tremendo baratio na Bambidino, tantu paden den e shop y tambe dilanti den e tent pafó. Mas ku 2000 tipo di paña pa mucha homber y mucha muhé Den special n'e prijs di mas abou di henter aña, rebaho di te cu 70%. Bambidino lo ta abri Black Friday 24 y djasabra 25 di november for di ochor di meinta te shetor djanochi non-stop. Ban tene Boneiru limpi, ban tene nos isla limpi limpi. E kwechi sushi aki se mi bon tin ke dominá. E ta hasi su parti liba sushi landfill. Abo hasi di bo, solo pa tu sushi ku bo tin. Bo benta o tira den ku sushi. E bunitesa di Boneiru ta su limpiesa. Kuida medio ambiente i tambe naturalesa. Un ta importa si bo ta grandi o chikí. Redusí, reusa i tambe resiklá. Awo ta ora di hasi bo kos. Tira sushi den koi sushi. Huntu nos ta tene Boneiru limpi. Limpi limpi. Chip of swipe i djis dal bo smile. Pago safe ta importante. Chip of swipe tur montante. Chip of swipe i djis dal bo smile. E ta fácil, sigur i automático. Ora di paga, por swipe pa mi ta safe i ta chepe. Tur caminda, no tin no di cash, bo tin cu chepe. Chip of swipe i djis dal bo smile. Di MCB. Meinta media, atardi anochi tur caminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta por nada cu Boneiru y Antia ta sostene e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi y chikitu e radio ki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djaras, djamars, perdon, 21 di november. Faltando nuebe dia p'e luna aki, anto 31 mas, dus 40 dia pa nos yama 2023. Ayo, goodbye. Nos invitadonan awe ta Hans Els y Arthur Siri cu ken nos ta bay combersa relaciona cu eleccion di Tweede Kamer mayan na Hulanda. Nan ta duna nan opinion, nan ta analisa henter e, laga mi bisa, arsenal di partidonan politico cu tin na Hulanda, kico nan por ta nifica pa Boneiru, ki relacion nan tin cu Boneiru, etcetera, etcetera, y loke mas bini nan ta bisa bini riba mesa. Rumannan, amigonan, bon tardi, bon bini. Un felis tardi. Un felis tardi nochi y tur cu ta scucha nos. A pone eleccion pa Tweede Kamer na Boneiru, nos cuminsa cu esey, despues cu mester a mustra mundu cu nos tambe ta pone forma parti di e democracia Hulandes. Ta un cos di artificial of e ta real? Loke a pasa. Pasobra e ta existi. Ke bo ke pa kontestá bo? Kual bo sa kual duna riba mesa e ta bentá. Mi ta duna mi ta duna fabor na meneer Skol. Pasobra e ta eso di eso di Eerste Kamer por ehempel ta tei despues mester a bin kuné mester a krea kolegio etcetera. Ta un kos pa mustra mundu ku ainda nos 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 no ta kolonia. Bon laga ami bisa mi parti paso bo sa ku mi tin hopi aña ku e kos aki. I a medida di kasi bintitres aña ku mi ta den e proseso di òf referèndum, palabra bèrdat, òf di un kòfi a kai serka nos aki. Si ta nifiká ku nos ta den un bon ambiente. Eksaktamente. I konsekuentemente. Bai buska e papel. Nos tin hopi aña ta siguiendo e polítika hulandes ku mi por bisa foi aña 2000. Wak. Echo ta ku e konstitushon hulandes, statuut i grondwet hulandes, ta antikuá. I ami, bo konosé mi nochi, ami sa gusta papia kos stret. Ami sa gusta bira rònt, so mi tin pakiko di bira rònt. No, ta bai pa mustra e pueblo, no mester pa so nan komprendé polítika. Sí, paso den den komunidat europeo, i mi no ta papia paso mi tin gana di papia. Mi ta papi'é pasobra den Comunidad Europeo, ora bo compará e Constitucion Frances, e Constitucion Aleman, cu ta esun di ehempel pa Hulanda, bo ta haña cu nos Constitucion, maske e no ta dictatorial, mi mester bisa esey, pero e ta anticuá sí. Anto, den e cuadro ey mi ta kere cu mester sali for di tur punto di bista ku nos papia awe i den komunidat. E bo mester komprondé ku, por ehèmpel, den e mesun konstitushon ku nos ta papia over di OLB, funshonamentu, unda nos ta, loke ta bon i loke no ta bon, bo tin ku komprondé ku e konstitushon ei ta karga otro gemeentesnan, otro munisipionan, pero tambe openbare lichamannan i tambe waterschappennan. Mane, resientemente mi ta di bishita na Hulanda i m'a bishita un waterschap, skucha aki, ku ta eksistí, waterschap ku ta eksistí mas di 750 aña ku ta selebrando e aña aki. Ey! I e ta mas bieu ku e konstitushon hulandes, pasobra e konstitushon hulandes ta di diesocho, diesocho, dies, dies, no, diesocho, dieskuater. Dieskuater, perdon. Esun di monargia parlamentario. Despues el a evolushoná, pero tin Otro hukinan di Hulanda ku ta chikitu ku un tin elekshon. No ta nombra ta nombra un grupo pa maneha e komunidat ku hopi bia ta maneha Saba ku Sint Eustatius 2000 hende. Dus e echo ku nos ta awe nos ta bai un elekshon e echo ta ku nos a yega dies dies dies. Arthur ku mi a traha den e proseso ei. I ku nos a drenta un proseso di OLB i mi ta kere ku awor aki ta un gran momento ku unda nos ta evaluando e, laga nos bisa e Wolbes ku e Finbes, mi ta kere ta un bon momento pa nos sigui ekspandé den nos agilidat i posibilidat di gobernashon. Pero no ta kita ku konstitushon hulandes den e próksimo dies añanan aki lo bai kambia, lo bai modernisá, por ta Kas Real lo haña ménos, laga nos bisa, potestat di ta presente den gobernashon. Esei ami ta mira. Anto mi ta mira ku e lo bira konforme e konstitushon ku tin na Alemania. Dus. Konkreto, mi ta kere si nos tin un posishon ku nos ta awe, nos tin un posishon ku nos por avansá riba dje i e ta keda na nos aki den Karibe pa nos por saka lo mion i no tarda. So, awor aki nos a stel uit e proseso di Walbes Finbes, mi ta spera ku e tardansa ei, e konsulta ku tin ku sigui ei, Ta pa bon pa mehorá loke nos tin riba mes. Bon, di mi parti mi ta haña ku e e lei konstitushonal di Hulanda di Thorbecke ku a kita e poder for di e rei ta algu ku a bini den man di di parlamento, Pueblo, si. di pueblo. Mi ta kere ku ya e ta un lei bieu pero Tin hopi critica riba dje, pero te ainda e ta na vigor. Te na vigor. Pasobra e ta un, e tin un fundeshi fuerte si. Pero con ta bay sigui anda cu e ley aki cu ta e cambionan cu ta bini den tempo moderno aki ta nos tin cu wak con con e ta bay. E e parti cu nos ta vota pa Tweede Kamer ta un consecuencia cu nos a bira parti di Hulanda despues di di dies dies dies. Nos ta. Nos ta den e e e asuntu aki i ya nos tin ku bai Wak kon nos ta atendé kuné i ki ki aporte nos por duna i kon nos ta laga Hulanda wak ku nos Pero ta. esho nos a bira parti di Hulanda no ta, nos un bira, nos un integrá den Hulanda. No, nos un integrá Nos a den bira Hulanda. parti di e struktura estatal hulandes. Pero ora Sí. mi, mi, mi Pero bo tin e derechonan si pa vota. Sí, pero lokual mi, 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 eigenlijk mi ke puntra pa pa hendenan komprondé, e, e, e polítika hulandes ta sufisientemente konosí na nos islanan pa nos partisipá realmente den polítika hulandes? No, esei ta, esei ta sin mas, pero esei ta dependé na nos i e na polítikonan pa duna informashon kon hinter e asuntu polítika, e struktura di polítika di Hulanda ta hinká den otro i e diferensia di kultura ku tin i tambe kiko ta e base di di Hulanda, su ekonomia, su parti sosial. Ku di Boneiru ta diferensiá. Korekto. Esei ta e partenan importante ku mester bini dilanti. Oké. Tweede Kamer ta un órgano representativo di un pueblo. Nos ta sinti nos mes sufisiente identifiká ku e representashon ei? Ami ta haña ku no. No, bo ta haña tambe ku, por ehèmpel, mi a lesa den korant ku un parti di Arnhem ku ta Presikhaaf i spesial Kon e? Alblief? Ki bo di esei parti di Arnhem? E yama Presikhaaf, un bario. Un bario, oké. Kaminda ku tin e parti multikultural i 70% ta bisa ku nan no ta sinti nan mes bon sirbí pa medio di Tweede Kamer. Oké. I mi ta kere ku na Boneiru tambe e e pensamentu ta biba. Anto e defisit di konosi. No, pero e e loke loke Arthur ta bisa ta bèrdat, so si e hulandes mes 60 porshento di hulandesnan a disidí e siman aki i tin un gran porsentahe ku ta bai disidí mañan. Anto e deskonfiansa ku tur e afèresnan i e falta di étika ku ta presentá den polítika hulandes no kere. Hopi bia nos ta haña hopi krítika aki di kon nos ta komportá i en bèrdat nos ta komportá No diplomatico, no parlamentario, pero no kere cu na Hulanda ta diferente. Anto, loke ami ta mira e deficit ta cu partidonan di Hulanda no ta interesa nan mes pa nan inberti den nos conocimiento y nos consenshi politico. Y nos politico tampoco. Paso, laga nos ta elo nos tin sigur dos partido ku tin lineahe pa ku partidonan na Hulandes. Nan no ta buska ta un afdeling, nan no ta buska ni ta of tin kontakto i e echo, paso tin un ta kana bisa, ah no, pero mi tin kontakto. Si, e echo ku bo tin kontakto ku Nochi Willem no ta nifiká ku bo tin kontakto ideológiko Ni organisatorio. No, correcto. Anto esey ta e diferencia. Pasobra mi ta tende yen hende aki papia coy. Pero ta nan mundo di fantasia den nan bubbel. Pero bo Loke, ta. loke, laga mi caba esaki. Loke ami ta kere cu ta un cos cu mi a papia diferente biaha den bo programa nochi cu politiconan sinta cu ami ta haya cu nos mester trece e ley di partido politiconan, dus delegue for di Hulanda, I lag'é bin geldig aki. Anto, no nesesariamente bo mester ta mará na un di e partidonan, pero ideológicamente sí. Anto ku unda, mi sa di un polítiko a bisa, no, pero e kos un ta konta pa nos, nos ta re. No, tur kos ta lei, lei ta traha, lei ta ser kambiá. Anto, de, ta p'esei bo tin parlamento. Anto, den e kaso aki, ami ta kere pa nos demokrasia na Boneiru, Pa e partido politiconan madura, sali for di e kouchi bòldi di añanan setenta ku ochenta, so tur ku ta pretende di ta no un ta mas diferencia, echo ta ku nos politica ta atrasa. Tur partido. Anto nan sa bon bon, pero ta cambia nan no ke cambia, pero e e solucion pa esey ta Buska traha un ordenansa a la esun di partido politiconan Hulandes, anto di dos, afilia na e structura pa bo por haña subsidio, haña refuerso y ta parti di mundu, no e e cultura di Rincon Playa, Playa Rincon ei. Pues, Loke loke ku Hans ta bisa aki ta un integrashon total di Boneiru den Hulanda. Pa ta mi ta bai riba dje. Si tempu nos ta den Antias, nos no logra di forma partidonan nashonal. Nos a keda ku partidonan isleño. Mi ke mi vota nunka pa Don Martina, mi ta yu Kòrsou, so na Boneiru mi ta, Don Martina no tin partido na Boneiru. Ta ta Jopie Abraham, ta Ramonsito Boy, Rudy Harris, etcetera. Esaki ta, nos ta pegá ku otro, dies minuut bula. E pensamentu nashonalista ei, e t'ei, ami ta mira ta di e dieseis partidonan ku ta partisipá na Hulanda, mi pa kuminsá mi ta mira niun antiano den nan. No. Ta ku ken mi tin ku identifiká mi mes? Juist, esei ta e problema. Pues bo tin ku identifiká bo mes ku loke ku loke ku bo tin, loke ku abo ke i trata di wak kon mi por hañ'é bèk den e partidonan ku ta partisipá. I e ta bira sumamente difísil. Hopi difísil. I e parti di défisit demokrátiko ta mará na e edukashon ku nos tin. Nos tin hopi hende na Kòrsou, na Aruba, rònt rònt Antia ku por yuda riba e tereno di demokrasia. Nos enseñansa kon kiko ta splika kiko ta un kiko ta un derecho estatal, kon bo ta siña tur e Pero bo kos ta ei. kere nos lo kambia nos mente? Bo ta kambia, bo ta kambia bo sa anochi un Abo kos. purba VVD na Boneiru. Pero un kos mester Como pasa. Akorda na Eustacia nan a purba ku Demokrat, CDA, meneer Koos Sneek a purba ku CDA. Korekto. Pero bo Bo ke pero tende e Klaar, klaar eksperensia? ta bisa mi PvdA a ofresé lista pero komo lijstduwer. Sí. El a bisa no, ami ke ta den un verkiesbare plaats. Pa e bai bai den Tweede Kamer. Mi si no, mi sta kòrda ku elekshon, mi ta imaginá mi Tweede Kamer Sí, aki sí, mes. sí. Pero ta bai dis pa mi us'é komo un un ilustrashon, un ehèmpel. E ta funshoná? E ta funshoná, pero t'esei mi ta bisando. I i bo no ta haña e interes di tur dos banda pa e funshoná tampoko. Dus konsekuentemente Esunnan ku tin e deficit democratico wantá ta e mesun politiconan, no e pueblo. E pueblo ta warda pa e liderazgo di su pais, sea na Hulanda of aki na Boneiru of den e islanan bes, pa e politiconan cana dilanti. Ma te esei mi ta bisa bo, e pueblo En ta di Boneiru so no ta overstijg su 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 borders pa el a bisa. Pero e pueblo nunca lo no hacié pasobra e ta, mi ta bolbe ripití, no pasobra nan ta hacié pa malu, pasobra ta esina e structura ta. Temporada di Injan, scucha, temporada di Injan un ta tin un cacique? Sí. Temporada cu na Africa un ta tin un rey? Cacique nan, sí, correcto. Awor, kico a pasa cu den mundo moderno westersk cu no tin lider? No, mi ta bisa no tin Ei lider. punto, wak, si bo wak. Doktor logra di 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 traha un Paso un doktor, groot doktor antena. tabata. Jonker no logra. Pero paso nan ta mucho adelanta pa nan tempo. No, pero wak, bo tin ku bo tin ku bo tin ku wak e parti di kon e henter situacion a nace, si. Si, si. Si, paso bo ta haña Europa, Hulanda, blanco. Aki nos preto. Pa kuminsá esei mi bisa esei mi. No, esei ta e punto ku nos ta mira e supremasia di e blanku ku semper a bisa ku hendenan ki ta bobo, nan sa nada, mester tene nan bou, nan mester ta obediente. Nos a lanta den esei. Korekto. I nos a keda ku e punto ei, pues ta nos mester sali for kibr'é en konhunto ku esun blanku ku ta kere ku ta sa tur kos. Anto e nan a yega na e punto. Lo lo ta mihó pa nos konsentrá, en bes di bai vota mañana, mi ta hasi un tiki bruto pa diskushon, no? En bes di bai vota mañana, nos konsentrá pa bisa tende, una bes ku nos ta forma parti di Hulanda, nos ke tin representashon den Tweede Kamer. Punto. Despues di mañan, despues di mañan bo tin un parlamento nobo. Foi Ok, dies, ok, mi ta nos foi a dies dies, foi di dies dies. Sí, por ehèmpel. Korekto, pero nos a, esei mi ta bai bisa, nos a tarda di eksigié. Awor, en bista ku ta un parlamento nobo ta bai bini, anto for di mañan nos tin ku kuminsá eksigié. Anto ta na tarea di nos Eilandsraad forma un komishon di di asuntunan di konstitushonal i kuminsá ku e tarea ei pasobra henter e último ocho aña aki no sa hasi nada ku ku asuntu di struktura estatal. Awor tabata tin e intenshon si di habri un buró den tur e partidonan, habri un buró, buta un eksperto anto pasobra asuntu konstitushonal no ta un kos di un dia. No ta un un salarisverhoging, e ta un kos kontinuo i ta tuma tempu. Awor si bo no buta atenshon na dje, e ta sosodé tampoko. Pero pa pa kambia e e punto ei Hans, bo no tin mester bini ku un buro bes. Ku buro òf ku komishon. Laga e kos den man di e grupo meimei, e middenstandersnan, ku si por trese e kambio ei, pasobra e gobièrnu ta dependé di nan. Anto e ora bo por buta forsa, pero si bo sa ke bo buta un komishon, bo ta haña bo ku hendenan sabí, e pueblo ebou ta bisa ta kita interesá mi ku kiko ku kua. Mes komo ta na Hulanda awor ke Constitutioneel Hof di NSC. Na Hulanda no tin. Pero Sint Maarten si. Si, si, Sint Maarten si a pone su ko. Si, anto esei si Hulanda no bisa no, no por No, no, Ke men di nos Na Boneiru. Tuma inisiativa. Mester tuma inisiativa. I mi ta para riba ku e henter e asuntu di Carola Schouten, ku sosiaal minimum, ku kiko, si sindikato ku e mundu di mei mei no tuma desindi, Nada lo bin. nada lo bin. De akuerdo, de akuerdo. Awor, laga mi duna ehèmpel di di loke bo ta bisa ei, pasobra e ampliashon di Eilandsraad, i mi por bisa bo konkreto riba dje, a kuminsá den Eilandsraad. Un eilandsraadlid a trese un meneer, e meneer a traha un rapport, a la haci un presentacion y ami ta parti di e cos ei. Dus ami por bisa bo cu berdaderamente e ta funciona si bo ke. Sí, sí. E ampliacion, scucha aki Arthur, e ampliacion di eilandsraad a ser encaminá for di Eilandsraad dor di un Eilandsraadlid y asina el a crece. Mesun cos, mi ta duna un otro ehempel, Banco di Desaroyo, bo sa bon bon anochi ami ta un cos di bintishete aña. Un Eilandsraadlid a bisa mester bay un congreso pa bay, e Eilandsraad commissie a bay, nan a bin bek, ami a pa tira un speech di cinco minuut, Fin di aña pasá al Banco di Desaroyo Antiyano, OPNA, a habri aki na Bonaire. Dus ami ta kere firmemente. Nos por. Konsenshi. No, mi ta di akuerdo ku bo, pero e punto ta sali for di wak. Bo tin kosnan ekonómiko i bo tin kosnan konstitushonal. Den un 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 persona den Konseho Insular por bisa, ok, mi ke pa amplia e asiento. E ta pará den den lei tambe ku bo por. Pero ki konsekuensia tin? Sí. No e no bisa no si tampoco. No e no bisa no e no bisa. No tin lugar pa nan pone nan. Esai ta un. I Pero di dos. Pa democracia, pa democracia Arthur, anto abo como historiador sa loke mi ta bay bisa bo. No tin prijs pa democracia. No, esei ta berdad. Dus cu si tin cu amplia na diestres, diescinco, anto tin cu paga mei miyon extra, bo ta pag'e pasobra e pueblo ta exigi. Si, pero ki beneficio e ta duna bo? E e politiconan tin cu bay mustra esey. Pasobra na Hulanda tambe tin discusion, 150 miembro den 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 Tweede Kamer. Politico ruman. Nan ke hacia mas, nan ke hacia mas tanto. Si, pero en en nan ta hacia mas alto. No. Pasobra nan ta bisa wak e calidad di traha ley, di tur bo funcionamento mester ta mester ta mester ta bon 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 guarda pa bo Si, pero traha ley. Hulanda Hulanda tin tur e infrastructura y sey nos ta fo'i 51 nos ta cu nuebe miembro. Sí, Ta pero hasta ki dia bo ke sigui Di cuanto ley bo tende cuanto ley nan a traha tende nos ta despues bai 51? No, pero pero No, no, mi ke bel pero pero ta Arthur ta un organo pa traha ley sí. Arthur, e pueblo no ta critico pasobra e politico no ta duna nan consenshi. Di dos, di dos, abo ta duna tur dja y mi ta hopi gradicido na bo cu tur luna bo tur djaluna bo ta duna un opinion. Pero awo cu bo dicidi di retira ken ta ken ta tuma bo lugar? Ñu hende! Anto e ora esei mi ke bisa, bo mester duna oportunidat pa hendenan hoben ku otro ideanan drenta den e kombersashon demokratiko. Ok, awor mañana nos ta di vota. Bo ta wak, bo ta wak tur yu di revolucionario ta come nan mes revolucionarionan. Sí. Sí, pues si mañana mi no skibi, tin otro hende ta skibi. Ban spera. Ok. Hulanda, Hulanda. No, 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 mi ta, dat is mi ta keda bòrda riba dje. Ke men, ora e pregunta ta, ke mi, ke mi ta manda hende bai vota mañan? Juist, korekto. Bon, ami si ta kere ku mester bai vota si. No, mi ta bai, No, mi ta, ami no, no ta no, bai mi, den e mi, no, mi kaya no a ei. bisa, mi no a bisa no bai vota. Tene bon ku mi a bisa. Kiko mi ta manda nan bai vota p'e? Bon, Basá nan riba mester loke nos a bai konsenshi no. diskutí. Konse, wak, Bo tin ChristenUnie cu mi amigo Arthur. No, no, bo no benta partido ainda. Kico? Tin un partido cu a No, tampoco, encarga su no, mes tampoco, cu no, sociale no. zaken. Pero nos a sali for di e punto di vista di identificacion. Si. Nos a sali No, for di e pero punto laga mi identifica no. Wak, wak. Tin Ok, un la- partido cu a sinta diesdos, diestres aña. Ya. Bon of malu, al a guia e pais den cierto grado di prosperidad. Al a guia e pais den crisis tambe. Y al a guia e pais tambe den fracasosnan. Correcto. E pueblo. Pueblo Hulandes, nos tambe, Caribense, tin cu huzga cu si bo ta dun'é un pluimpje of bo ta castig'é. Bo tin un partido di oposicion cu ta e socialistanan cu a subi bastante den ultimo, si bo ke cambio, si bo ke cambio, bo ta bisa tende, e derechistanan ey mi ta confia nan y nan a trata mi mal, anto bo ke duna e socialistanan, manera alsof nan ta mion, Pasobra mi ta kòrda abo ku mi mes nos a hasi manifestashon, anto Plasterk a sali ta kore manera mucha. Pero in ieder geval, esei ta un otro kos. Si e soshalistanan ta esun ku bo ta haña ku tin un mion programa ku por sali, anto bo tin ku vota pa nan. Anto e partido kristiannan. E partido kristiannan ta konosí, bo tin dos, un di tradishon i un di último añanan, i esun ku a trese E subida mas social di ultimo decada. Awo, tin hendenan ta bisa si, pero e e subida social ei ta bai trece inflacion, ta bai desbalansa comercio, pero tur hende ta lubida cu comercio a gana dies decada di cen. Dus ta beurt Pa pueblo, anto e partido cristian ey a identifica esey. Malo of bon, nos lo tin cu paga p'e, pero e hende, 60 por ciento di nos comunidad Boneriano cu ta bou di, laat nos bisa e minimumloon, of di e, e, loke ta ser bisa e, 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 Bestaansminimum. e bestaansminimum, Esey nos tin cu preocupa p'e. No, pero wak, e pregunta di nochi ta con abo ta identifica bo mes. Si. No, pero esey ami ta di splica. No, no, ami ta identifica mi mes cu un partido. Ok. Pa, no, no, pero bo tin cu duna contesta riba e pregunta, si. No, awor abo ta bay duna contesta. Bo duna e chance. No, mi ta identifica a base di tur e programanan cu mi a lesa di tur partido politico. Anto mi ta wak Kiko tabata tin den dje pa mi? Anto mi ta hasi un eskoho. Anto no un eskoho a base di. Simpatia. Di. Pasobra bo konosé. Mi no konosé hendenan. No. Pero mi sa si. Aki kisas bo por a vota pasobra bo bai skol ku nochi. Si, ok. Lo duna un chèns. Si. Dus mi no ta pa algunan personal, pero a base di kosnan stratégiko i kosnan ku mi ta bisa esei mi por identifiká pasobra e ta kuadra ku e polítika ku ami ta hiba riba tur e djalunanan ei. Den mi pais, den mi isla. No comprende. E loke ku mi ta kritiká, mi ta mira mi kritikanan eiden, ku a base di esei mi por bai forma un aliansa mañan, otro mañan, pa sigui trese e puntonan dilanti ku no a trese dilanti ku kiko e demokrat, e defisit demokratiko ta. Korekto. Ta bo mester tin un un simia pa bo por planta henter un Paso kunuku. si mi si mi ke eduká e pueblo efo pa e tambe yega na e konsiensia pa e vota. Los for di kosnan emoshonal ku di kolonia ke semper ta laga nan un banda wor aki, ta ku mi mester por laga e mira e balor agregá di ta vota pa un un hende ku ta 9000 kilometer leu for mi. Pasobra pa kuminsá tin un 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 a mi yam'é un barera si bo ke yam'é emoshonal mi tin mag yam'é emoshonal un barera ki mi shu hòmber 9000 meter mi ta tende político ta bisa 9000 konosé mi lugá aki ta traha lei pa mi. Ta berdad. Awor mi tin ku vota p'e p'e traha un lei mañan ku ku si e konosé mi aki. Pero e e tin un responsabilidat tambe di nos pa nos buska e bron pasobra si una bes nos no tin kòntròl riba e desaroyo konstitushonal ku unda nos struktura a ser negoshá asina i laga nos ta elo ku otro e struktura ku nos a negoshá ku tur hendenan ku ta pretendé ku nan ta arkitekto o nan ta tata ku tur e kos ei nan ta pasado i ta koko mi a bisa hopi bia paso hoy dia nos ta na 2024 i ta di 2024 bo tin ku ku e base ei apresiá si ku nan a bringa pa e base. Pero bo tin ku krese si. Bo no por keda konstantemente antame trese pasport ku tur e. No. Bo tin ku realisá ku e generashon nobo, e hóbennan, e pro, e profeshonalnan, ami ta hasié èkspres pasobra nan sa bon bon kon mi ta pensa. Anto e punto ta ku ami ke bisa esaki. E elekshon aki ta primordial i importante. Maske ku nos ta den un desbentaha, e ta duna nos e porta Pa mañan nos por haci mion. Dicon? So VVD, ey awor mi ta menciona VVD tin den su programa cu nan ta bisa entre mas rapido esun cu ke nan por sali. Sí, sí. E bo ta bay haña un PV, un PVV cu tambe lo drenta gobierno, tambe un ta mas mion cu VVD. No, no. Anto cu si bo haña BBB. Ku ta nan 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 ta liber, nan ta duna apertura, pero duna bo ora bo bisa duna apertura ta mesun kos bo bisa, solamente bo bisa diferente. Anto si bo haña Omtzigt, Omtzigt ta bai bisa wèl oke laga nos kambia konstitushon. Dus either way den e kua i esun sosialista mi ta konta nan pasobra nunka nan tin un opinion. Pero e punto ta ku tur e sinku partidonan Unu, manera mi a bisa den prinsipio, tin ku bai kambia e konstitushon hulandes. Anto den e kuadro ei ta nos posibilidat pa nos mehorá, sali o keda manera kon nos ta. Pero, pero. Omi tin dos pia, Arthur. Nos tin un desaroyo sosial, ekonómiko ku den gran mayoria ta den nos mes man. Nos ekonomia, kon nos ta drei, ki vishon nos tin ku nos ekonomia, ta den nos mes man. Aya por duna nos kisas fasilidat, sèn, nan di papia ku nos por haya supsidio, banko di desaroyo, tur esei nan por. Pero e sobrá ta den nos mes man. Esun ku no ta den nos man ta nèt esun di mas duro, ta e konstitushon. Tramente lei pa nos regulá nos nos pais, pa nos dirigí nos pais dentro di e vishon ku nos ke na e E tempu ku nos ke. So nan ta bati bo ku lei nos un por. Nos no tin uitvoeringskracht, nos tin nunca kon ei. Si ta riba esei nos tin ku duna konseho. Kiko unda bo ta bai? Si mester duna konseho riba esei laga nos bisa ku mester kambia konstitushon òf mester bini algu di konstitushon i ku e leinan ta bini nan mi ta preferá pa tin un konstitushoneel hof. Ku un lei ku ta regardá Boneiru òf e isla Pero bes. kua partido aya bo ta haya ku lo por Esun ku ku proponé lo por zoom lo por kono bisa Esun zoom in riba loke bo ta pidi? Bo bo ta haña ku NSC di Omtzigt a bini ku e punto ei i nos ta mira ku tin punto na Sint Maarten. Oké. Kon bo ta ta pero Sint Maarten ta un Bo pais ta haña autónomo. importante ta pa nos pueblo? Mi ta haña importante pasobra si e lei ta bai kontra nos laga nos bisa e e lei bo no por a tutse na e Na grondwet. nada, no crees? Si, i bo ta tende kuantu reklamo tin na Boneiru tokante di e leinan ku nos tur a bisa. Anto e ora bo mester a tuts ku e koi no ta no ta kuadra ku e kultura di nos. Anto esei ta un problema basta Ta grandi. kompartí esei? Mi Riba ta e tema, mi eh? ta no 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 mi ta mi ta kompartié pasobra e ta un nesesidat tambe pa e islanan kas. Kòrda bon, nan tambe ta bringando e kos aki sigur un ocho aña pa e igualdat i Toetsing di ley pa nan teritorio. Awor, wak ta e dificultad. Mi ta eens, pero bo tin cu comprende cu bo tin mester dos tercera parti pa bo cambia e constitucion pa bo introducié. Anto aki ta bin e moeilijkheidsgraad. Bo ta haña bo cu CDA, PVDA, Partij van de Arbeid ku hopi hende kere sosialista, nan ta mas rayá den konstitushon ku bo ta kere i VVD tambe mesun kos. Dus e partidonan tradishonal, CDA, PvdA, VVD, pa bo yega e pasobra Omtzigt. Nan lo no mishi ku e relashon? No. I nan nan a bringa Omtzigt den debatenan riba e tema pa e moeilijkheidsgraad juist di dos tercera parti I riba dje ku nan tin di nan ta haña ku ta nesesario. Pero bo ta haña ku e staatsrechtgeleerdenan ta bisa ku e kos aki por i e ta un nesesidat. Si, pero Tweede Kamer ta kambia No, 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 pero Ta ta realístiko. Pero wak, e tipo di kos ta E ta kuminsá move si no. E mester kuminsá move. Si, si bo bin ku moshon bo ta bo ta tutse no. I di dos, e partidonan ku ta bisa esunnan ku ke sali ta liber pa sali. E kos ta e kos ta kontra kontra lei konstitushonal pasobra ta nos derecho ku nos ta disidí ku nos ta sali si òf no. Korekto. No bin bisa mi si bo Derecho ke di bo ta sali. outodeterminashon ta akinan. Ta akinan. E ta na Hulanda. No ta na Hulanda. Es korekto. Pues pues no keda mete ke koi di un manera semántiko. Oké, ke men den e kuadro ei bo lo bo bo ta mira bo ta inkliná bisa den Omtzigt tin e te ta eko Ta rezoná loke bo ta sinti ta biba kinan, un kambio den e struktura estatal, den e relashonnan estatal, Pa bo yega pasobra na nos e. no ta kontentu ku loke nos ta den. Juist, pa bo yega na e parti di Anto ami ta eliminá, bisa sí, eliminá sí, e. Pero tin e poder. Pero bo tin e otro partidonan ku ta tradishonal ku bo lo no haya e dos tersera Ok, parti. p'e desaroyo sosial ekonómiko, derechonan humano, etcétera. Bo tin inclinacion? Bon, mi ta haña ku loke ku a tuma lugá ku Carola Schouten, ku loke ku sindikatonan ta hasi ta algu bon i Porque tambe. bo ke paga nan p'e, sí. Yama nan danki dor di vota p'e. No, no, no yama nan danki, pero mi ta kere ku. E ta hustu. E, bon, e ta hustu, rechtvaardigheid bo ta haña den tur partido polítiko. Sí. Pero bo ta haña tambe ku. E parti mas esensial ku mi ke vota pa nan ta ku a wak e parti di hende. E e kambionan aki ta pa e hende bai dilanti. No ta pa komersio òf pa ken pa kua i bo ta mira mesora e diskrepansia grandi ku ta eksistí ku e maneho di premio òf di preis. Sí, ok. E ora bo ta mira ku a skohe pa pueblo. Korekto. I ta p'esei tambe e partido ta bisa ku mester sigui riba e tereno ei pasobra aina nos no ta kla. Dus abo ta ChristenUnie? Ami ta Bo ta bira Cristian Union, Christen. si. I ami. P'e desaroyo sosial ekonómiko. Sí, sí, bo. Ami ta kere sin duda tin dos aspekto di hopi. Unu, ChristenUnie a biba nan ideologia. Anto esei ta raro. E ta raro na Hulanda tambe, no solamente aki. Claro, pasobra ta tur partido ta biba nan ideologia. Ku nan ta hipokrita. Ki hopi kiezersbedrog. Laga mi put'é asina aki. Bo ta sigui den sentro. ChristenUnie a biba su filosofia, su ideologia ku unda nan ta bisa tende nos rumannan den Caribe Da esun of. crecido pa nan mira ta. Pone, ba pone? Sigui papia. Sí, nos rumannan den Caribe y tambe den nan mes comunidad, pasobra corda bo no, bo tin un un fenomeno cu un miyon hulandes tambe ta biba bou di e nivel di Pobresa. di pobresa, di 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 subsistencia, di existencia. Y bo ta haña tambe cu abo como partido ideologico cu ta cu ta traha pa e comunidad mester buta atencion na dje. Pero e e otronan no a biba nan ideologia? Nan, bo tin cu comprende cu e e e. PVV ta unico cu a vota contra di e minimo social. Si, pero no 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 lubida. Sobra tur cu nan nan activo pero nan a vota pro. Mi amigo corda bon, bo tin un miyon Un miyon di hulandes, no nos aki 60% di nos komunidat, un miyon aya. Ma si PVV a vota p'e, PVV ta tene pa manda esei aki duna nos nos hende nan Pero mester. esei ta e punto, pasobra un miyon di hende ta representa binti asiento den den Tweede Kamer. Dus mi lo kier a mi lo kier a mira un partido keda sin vot'é. Pero pero bo ta haña ku nan ta biba nan Ku si Christen ta biba su ideologia, bo ta haña ku e si ta biba su ideologia, pero dikon bo no ta vota p'e? Pasobra ami ta wak. Ke men di bo tambe ta hipokrita. Bo tambe ta hipokrita awor. No, no, no. Ami ta vota pa mi konsenshi, mi kriteria, mi konsenshi politiko. Pero ken abo ta bisa ora den e partidonan otro bo ta mira ku tin e balor agregá pa nos desaroyo sosial ekonómiko? Si. Ami ta kere, ami ta kere un punto hopi mi no a tende, pero bia pasa pa raro ku e por sona, nos isla a kis pa vota D66. I mi tin ku bisa ku a e momento ei mi tabata kontra ku a sera un kabes vota D66, pero mi tin ku bisa e strategia ei a resulta. Pasobra loke ta pasa ta D66 a despues di tantu tempu a forma su mes di ta un partido di inovashon, un partido ku a duna konsenshi na Antias, na tur e seis islanan. Van Huffelen e por ta por ta un tiki eksentriko, Pero mi tin cu bisa bo cu Van Huffelen a duna atencion na nos isla. Y esey ta e diferencia, pasobra loke ta pasa ta ChristenUnie a dedica un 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 issue. Anto D66 a aplia riba tur e issuenan. Awor, a la logra hopi, por ta si, por ta no. Mi ta laga pa otronan huzga. Pero la bay Otro. atras na foto, la bay atras na asiento awor ki A la bay e ta atras e ta pa mal para. motibo, no, pero a la bay atras pa motibo di e cantidad di investering den E CO dos of e maneho di klima na Hulanda. Anto no lubida e e e bai en kontra di mundu petrolero konservativo kapitalista ta hustamente esei. Lubidando si ku mundu di ekologia i di klima tambe ta un ekonomia. I esei ami ta kere ku D66 ta surpasá su mes over di hasta VVD. Hasta CDA, hasta sigur PVDA. GroenLinks, si. Bon, GroenLinks mi ta konta pasobra PVDA ta e partido sosialista di Hulanda. Pero bo ta mira ku GroenLinks, PvdA ta tuma un posishon hopi mas fuerte ku D66 riba puntonan di klima i tòg nan ta bai dilanti. Bon, ami no ta di akuerdo ku bo pasobra ta, no, mi, Pero mi, mi, e ku nan tur bo ta lesa nan, bo ta mira nan. GroenLinks, kòrda bon, GroenLinks i PvdA no, nan ta den oposishon. Anto nan por papia kiko nan ke kumpli den kos den gobièrnu. D66, D66 a sinta den gobièrnu para pa su politika pas'é anto riba dje Timmermans na Komunidat Europeo a pasa e Green Deal den Komunidat Europeo. Kua posibel koalishon por ta menasa den desaroyo emansipatorio di nos isla? E un gabinete derechista. Ami ta bisa un socialista pasobra no nan lo mantene nos den mes despensa. Si si bo ta poco purao. Bo ta mucho purao pa bo izquierdista da. No ami no ta izquierdista ami ta bo izquierdista. Tene si bo haña un VVD si bo haña un PVV. Esei ta e partidonan y si bo haña NSC. Nan ta kòrda mi pregunta ku ta ku ta peliger pa proseso emansipashon di Boneiru. Pero si VVD bisa bo ke bira independiente mañana. Korekto. Esei ta emansipashon. No, pero e ta kontra bo proseso si. E ta laga ta bo ta disidi No, e no ta kontra bo proseso, pero e ta e ta impone riba bo. No, E ta buta bo. Esei ta otro. E ta buta bo hasi purá. Ok, warda por web Pasobra e, pasobra den nan programa nos tur por mira caba cu nan no ke pa nos ta hunto mas. Esey ta berdad. So nan ke mi ke Sí, e yo ley di bos Sí, mano bo ke mishi cu nos nos derecho di dicidi. Wak, ta nos mester ta sinta den e stoel pa pa core auto. Corecto. Nos por? Nos por core auto, ta nos tur di rijbewijs. Bon. No te adora. Oyente bo ta liña. Hey, bo tardi. Ba, dal bai. Sí, nee, ba, awor mi ta skucha henter e asuntu di politika di Hulanda, kon nos por identifiká nos mes ku e elekshon ku ta bini aki di e partidonan ku ta den kontienda pa bai elekshon. Ke men, kiko nan por hasi pa nos? Ke men, e politikonan. Dal bai, dal bai. Awor, sí, awor mi pregunta ta na Arthur Sealy anto ku señor Hans Els i Nochi tambe. Ku si nos ta hinka den nos kabes ku ta Hulanda su politika, su gobierno tin ku atende tur kos pa nos riba e teritorio aki, anto e pregunta pa nan ta, anto nos derecho pa para riba nos pia a kaba? Ya, Esei ta e pregunta. bon pregunta. Ami no a bisa ku Hulanda tin ku manda riba nos, mi sa ku un di boso a bisa. Hulanda no ta manda riba nos, Hulanda ta tuma e E responsabilidad di traha ley cu nos a entrega na Hulanda, cu nos a bisa esaki nan ta cay boy Hulanda, y nos ta para riba nos pia, pero e punto ta cu ta nos tin cu dicidi cu ki velocidad nos ta bay. Correcto, Y ta nos mester tuma e Y ta rienda juist den. mi ta buscando e manera p'esey e pregunta ta ta, ta cua partido bo no mester vota pa e no tuma bo over cu bo no por move mas. Bo no por move mas. Dus abo ta sinti Ku e partidonan ei no ta oponé nos proseso emansipatorio, paso nan ta duna nos chèns di bai. Sí, ta p'esei Peter Peter Om pero Peter Omtzigt ke pa bo bini ku un minderheidskabinet. Anto e ta bisa e ta wak si e minderheidskabinet ei lo por ta VVD ku ku NSC. Sí, NC, NSC, sí. Sí, anto esei ta un un problema basta grandi. Pero esei ta un fantasia di dje. P'esei ta bayendo atras den elekshon. No, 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 ta tin, ta tin minderheidskabinet kaba na Hulanda. Sí, ta tin minderheids, pero e hecho ta ku e ta un un hende dualístiko, ta p'esei e ta bayendo atras den elekshon. Ok, laga mi Kua ta, kua ta peligro pa nos? No, Pa nos ami juist, ami juist ta mira un par di kos. Uno. Di diesnuebe seis un pa 2011 Nashonnan Uní a sera e kuestion di dekolonisashon. Tin un yamada ei. Oyente bo ta lia. Nochi, bon tardi, bon tardi na bo invitadonan. David Zaragoza aki. Bo sa no, ami mi ta yama pasobra mi ta bai duna mi opinion, anto ken ku ta kontra dje ta nan problema. Bo sa dikon ami ta bai vota pa BBB? P'e motibu ku e beinan ta kuadra pa Boneiru di enan ku mi ta bisa ku nan ta vota pa pueblo kinan nan ta vota pa koi sinberguensa vota pa kos i kon aki. Anto e ora ei BBB ta kuadra pasobra nos ta buta buriku bestia boneriano. Feliz tardi. E koi ta bon si Eber e kos ta bunita. Ami ke ami ke si kontestá Ever. No, pero promé bo kontest'é. Mi pregunta ta No, no, laga mi kontest'é. Pasobra e loke mi ta bai kontest'é, esun ku bota pa BBB ta bota pa desaroyo di kunukunan i kuminda i resiliensia si un guera bini pa nos por kome. Dus esei ami ke apoyá. Evert, laga mi bai bek na e mi kontesta. Pero no por muri ku bestia boneriano si no? M'a bisa kuminda. Ah, kuminda. Kunuku. Ok. Nos ta resistente di importashon di kuminda. Ok. Skucha. Diesnuebe seis un pa 2011 Nashonnan Uní a duna paisnan na mundu e espasio pa nan independisá. Korekto. Despues di 2011 pa awor aki, Nashonnan Uní no ta apseptá paisnan ku ta bira independiente chiki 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 chiki. Nan mester ta parti di un bloke, un konstitushon diferente ku paisnan. Dus, esei ta un. Dos, awor mi ta kontestá bo. Ami ta kere e proposishon di VVD pa stimulá nos salida, e no por imponé nunka riba nos pasobra nos por bai Komishon di Nashonnan Uní i par'é. Awor, loke su posishon sí ta kuminí nos ta pa nos kuminsá e proseso pa nos haña un mion status den un. Osea mas outogobernashon. Mas outogobernashon. Esei ta mi punto. Oyente bo ta lia. Ha, nochi bo tardi. Dal bai. Mi kier dis desviá fo'i boso programa. Mi kier pregunta Hans Els kon ke ke de ferry. Kiko ke de kiko? De ferry. De e ferry. Ah bon, si. El a desviá un tiki di. No ta nada. Ferry ta kanando. Ferry a pasa e proseso di kon ta bisa finansiamentu i akshonista. Anto nos tin un mikpunt pa kuminsá pa dia Rincon. Oké, esei ta e punt. Sí. El a bisa fecha ki debia pasa ta binti binti kuater bos a bisa. Sí, sí, sí. Stip on the horizon. Stip on the horizon. Stip on the horizon. Pero wak. Oké, ke e menasa abo ta mir'é si den e partido derechista. Abo no. Anto ami no. Oké, hopi bon. Ami ta, anto, anto mi ke bisa erbij, mi ta mira juist ku partidonan soshalista ku nunka no tin un opinion, nan ta nos peor enemigo. Bon, ami no ta bai interesá ku nan ta nos amigu, si Pero òf ta no. mi ekspreshon, bo tin No, mester no, no, bai di pero ta bai akuerdo pa ku mi. pregunta di nochi kua no ta na nos benefisio. Ok. Anto, si bo wak e partidonan sosialista, natural tin puntonan ku ta na nos benefisio. Pasobra e neto punto di señor Jetten ei ku su klimaatdrammer, El a perde tur tur forsa riba e tereno i ta e partido di Timmermans. Ta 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 ku e Ta ku e tene i ta krese barbaro. Kuné, si. Pero e por tambe. No, pero bo ta wak. Pasobra te te a bin ku Green Deal den Europa. Pero wak nos nos isla ta menasá pa medio di klima, kambio di klima. Sigur. Anto e ora bo ta haña ku Pero esei no ta konstitushonal. Su pregunta ta konstitushonal, no di klima. No, E ta e ta e ta debate No, e esei ta bai di formashon di gabinete. Bon tardi nochi ta Betty. Oh Betty, kon bai? Bon danki muchu kanti laban. Gal bai. Tene ki mi voto a pa Geert Wilders. Ey. Bo a cambia? Usa dikon mi voto pa Geert Wilders of VVD manera Hans Els a bisa? Si. Mi ke para. Mi ke maske na fierno ora mi muri bai para mira mi propio hendenan ku nan propio gobernacion para riba nan mes pata stop di len. Stop di len. Partido Cristiano ano nan ta bin ku salmo ku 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 tur sort di kos ta laga e hende keda mendiga. Esei e partidonan cristian. I Carola Schouten nan ku tur hende nan ora bo mira e amienda e amienda ta traha prome pa D66. Sí. Sí, sí. Despues Don Don Zeger a bin cambi'e. Paso nochi bo tabata gusta e muchanan di GroenLinks. Ta kita yama e drobe esun ke cosa riba cabeza e drobe? GroenLinks? Con bini tempo cu e a bini cu mocion tur hende a vota contra. Politica no nochi ta keda e politica di busa con tira para. Awe Oportunista, nos ta cu oportunismo, si, oportunismo. si, awe nos ta cu nan, mañana nos un ta cu nan mas, asina. Wak ChristenUnie tin tanto tempo caba na poder. Ah, ta Harry Slop tabata No, nan ta a poder no, bini. nan ta den, nan ta den coalicion. Poder na Hulanda ta VVD. Sí. Po, poder, pero nan ta tin algo bisa, Esei pasobra sí, wak, esei sí, si, esei sí. No ti, si mi tin tres partido, tur a zak den, den cosa hoki. CDA, esei ta un kai morte mester. Ai no. Carola Schout ta tres. D66 ta tin binticuater para bira na na shete nue mi sa ropia ta blo grita ki na na numa. Tende, bo tin tres hende no? Pa. Abo laga VVD ta come bo hendenan, bo tin cu kibr'é, traha un bloke no, traha un bloke, si abo tin un bloke traha anochi, nunca di Marco Rente su bida e lo keda diestres aña. Bo ta traha un bloke kibr'é, nen a traha cu ne, nen a traha cu ne, mand'é banki, pero no, nos no ta haci'é. Toch? P'esei mester pasa na Hulanda awor aki. Ai, mi ta spera mañan ku Dios ke Geert Wilders bira minister president. Tempu di desmantelashon e Antillas ku Boneiru mester la bira bes, nan di KVA ki no bai kuné, Maduro horta no bai kuné, Awor ki no meti barco y fruta di Venezuela bek. Politicano a keda un cono un desaster. Mi ta spera tambe cu kisas Omtzigt tambe yega na un cosa caminda tambe. Buta nos riba nos pia. Un rasa nos ta, Bonaire di nos. Ora eleccion caba no bisa macamba bati no, macamba core bay laga no, van oye. Bon lape ta tata ora el a trata bai va oe kore plaster na kareta anochi abu Tene ki e parti di di Wilders ei VVD e juffrouw Dilan a bisa bon kla ku e no ta bai sinta den un gabinete ku PVV si PVV bira mas grandi i Omtzigt tambe bisa mesun kos. Correcto, si. I Timmermans tambe bisa mesun kos. Dus nan ta isolá PVV. Si, i esei. Of PVV di bai traha ku e chiki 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 nan. Juist, anto esei nos ta meskos ku ta tine den tempu di Bèlgika ku Vlaams Belang ku kiko belang ku nan tabata di e. E ultimo palabra no ta papia ke e e elekshon aki ta bai ta hopi interesante pasobra ami pa mi si por atrobe mi repeti atrobe mi no konosé politika di hulandes. No. Mi bisa honestamente natural mi por les'é saka konklushon. Pero mi no por comprende con un partido manera VVD cu haci asina tanto desaster cu toeslagenaffaire, cu Groningen, ainda ta partido mas grandi. Bo, pa mi tambe ta un sorpresa. E ta un sorpresa. E pa mi ta un Pero sorpresa. Pero e cu capital ta un rol hopi grandi na Hulanda. Si, pero no lubida no, Hulanda ta centro di capitalismo na Europa. Hopi hende ta kere Francia cu Alemania. No, tur cos ta ser. Dus tur negoshi internashonal, Asia, Merka, Sur Amerika ta drenta for di Hulanda pasobra nos tin e mesun status ku nos tin di zero winstbelasting no. Amsterdam tin e. I konsekuentemente negoshi grandi, bilionario ta pasa na Hulanda. Anto e ora ki ta sosode? Pa promé biaha di despues di mi sa mi ta ami ta abo ta mas bieu ku mi pero mi kiben abo ta kòrda ku tabata tin tres kabinet posibel den ultimo dia di elekshon ami ta kòrda esei. No laga nos pa nos no pèrdè ke sea ku ta mañan sosodé nos no sa natural bo san konseho ta pa tur mi ta magina bo san konseho ta tur ku ke bai vota bai vota mi konseho ta kla bo sa esun di bo pero en general. Bai vota. Mi ta pidi pa tur hende bai vota. Dikon pa bo duna un señal na bo pueblo of na bo gobernashon i tambe na Hulanda ku Hulanda ta mira ku hey boso ke partisipá. Pero tin partido tambe ku a bisa riba e punto ku ta ku ta hopi importante pa Boneiru su ekonomia e e invoerrechten of e leinan di duana ku tur esei. BBB bisa un otro mas bin ku duana uni mi ta kòrda ku ta. En todo kaso si tambe tin. Whatsapp a sosodé mañan. Ki posishon Boneiru mester tuma? Uno firme. Uno ku unda nos ta. No importa kua No, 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 no. Ami ta interesá loke pasa mañan. Despues di mañan. Ami ta interesá kiko nos ta hasi aki na Boneiru. Paso ku nos tin kapasidat. Un minuut pa bo bis'é. Nos tin kapasidat sufisiente. Nos tin boneriano rònt Reino. Dus no bin bisa mi ku no tin hende pa negoshá ku Hulanda. Punto. Ki bo ke negoshá ku nan? Ami ke negoshá ku unda nos ta haña mas partisipashon, yena e e defisit demokratiko, haña mas partisipashon den e struktura. Manchu, kambio di konstitushon a kuminsá ku Plasterk na 2017. I ainda pa nan e ta bezig. Dus ainda nos tin ku bin den e proseso. Dus tin espasio. Bon, ami no ta wak asina sientífiko, mi ta wak kiko ta biba bou di pueblo. Si bo bisa e duana tarifanan ei mester hasi algu na dje, e mester ta na benefisio di pueblo. Pues e partidonan mester finga riba e kosnan konkreto ku ta na benefisio di e pueblo. Por ehèmpel, e konekshon entre islanan mester bira mas barato. Klaro. Natural. Pasobra esei Hulanda por Klaro. e tin I influensia ta di. p'esei tin e proyekto di ferry. Pasobra Hulanda su tarea ta. Krea posibilidat di konektividat den su teritorio. Pero bo tin e parti ku Hulanda por papia di bo di avion, di trafiko di avion ku ta bai, pero ferry ta keda algu. No, pero ferry komo un ehèmpel. E ta keda algu partikular, pero e gobièrnu di Hulanda. No, e no ta parti partikular. Bo ta haña ku Hulanda, nos por eksigí di Hulanda pa inbertí Capital den nos infrastructura di produccion di cuminda y Como no? stop di laga nos ta totobia cu cuanto waya cu cuanto waya nos mester cera cu Ata bo tin Wageningen, No, ata bo tin Green Deal, no bo tin Green teoria, Deal. no teoria. No, bo tin Bin pone. Bo tin nuebe shen miyon, no, stop cu e cuenta di teoria. Ta teoria Bo tin ta. nuebe shen miyon, nos tin ainda no tin un proyecto di Boneiru pa Hulanda. Contesta mi bek. Pasobra bo trae proyecto. Pero, Hende ku por pero traha e pregunta proyekto. ta si Si no tin hende pa hasi pero pa mi proyekto. usa e BBB di di Abel si no ta idea Ta si p'esei m'a bisa Abel ku BBB Si ta pero kumini nos. si pero skucha mi si bon no ta idea si pa ta e buru hulandes bin tuma e kunuku. No, nos anto nos tin ocho shen kunuku registrá. Ok. Nos tin ocho shen kunuku Nos dus hasi nos. nos a identifiká dos kos kaba ku nos por pidi pa loke trata nos desaroyo sosial ekonómiko. Si. Bo sa ta haña ku abo bisa un tiki ku gobièrnu di Boneiru, nos di Boneiru, mester para riba awor pa no subi riba e lista di dekolonisashon, di non self governance, bo sa para den programa. Bon, ami por bisa bo ku e ku mester hasié, e e e problema ta ku bo tin ku trese e proseso ei dilanti i ku bo tin ku bisa ku bo ta bai di akuerdo kuné si òf no. I si bo yega na e puento di non self government, bo tin ku wak ku Hulanda tin ku keda Responsabilisá su mes y pues ora bo no bo no a kita for di Holanda ainda. No, bo kita for di, pero bo tin e big brother ta watch. Tende ke laga mi duna bo un ultimo kos. Mester intervini Kriabon. Banko Sentral tin ku drenta Kriabon, reorganisá Kriabon i pa trese e kunukeronan den union pa krea kuminda pa e komunidat i nos bestianan. So si un guera break uit otro aña, nos ta muri di hamber. Pero esei ta, esei ta wak, esei ta teoria, Hans. No ta teoria, ta un kos ku ta eksistí awor aki. Tende, un hende, un kunukero, e por keda chapi planta, e mester bai un edukashon si pa e bira un kunukero. Kria bon ta kooperativa, nan tin ku hasié. Pero skucha, pa e kunukero por biba di kunuku. Sí, e bira un fuente di su entrada. Sí, e mester bira un fuente di entrada. Pero tin maneho hulandes. Hulanda ta e di dos pais mas agricultor na mundu. No, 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 no. Anto nos no ta haciendo uso di dje. Nos mester sali for di nos mes principionan, kiko nos ta produci, kon nos ta produci. Planta un mata, planta un mata mester di cultura, kom nou. Mi ke sera e programa asina aki. Nos mester drumi ku Hulanda den kama of sinta kuné na mesa negoshá? Sinta na mesa. Sinta na mesa anto negoshá. Drumi No drumi kuné. Paskiko di bo drumi kuné? Ok. Bo ta haña pruga. Shonda te waya mi paskiko. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.